Okay, so let us continue. কালি আমি যিখিনি পঢ়িছিলো how did you find it, or like any issues with whatever we discussed yesterday? Yeah. Issues or observation or elaboration that you might feel can be important? Anything? Nothing. All good. Okay. Shall we wait for a couple of minutes because some regular people are yet to join? Just wait for a couple of minutes. So how is studies? এতিয়া আহিছে নে আকৌ পৰীক্ষা দিয়াৰ মুডটো আহিছে নে? আমাৰ জ্ঞানদীপৰ আহিছে নাই? জ্ঞানদীপেতো চাকৰি বাকৰি পালে এতিয়া। I should appreciate your endeavor and your spirit to appear again, because in my eyes you are a winner, because I have seen many people who have qualified and are not willing to appear again. বহুতে appear কৰিবলৈ সাহস কৰিব পৰা নাই, maybe for different reasons. They have their reasons, but মইতো এইটো লজিকটো বুজি নাপাওঁ, কাৰণ ইউ আৰ ষ্টাডিং এইবাৰে ফৰ্মত মানে কি এটা ফ্ল' এটাত আছে, আকৌ ইউ লুজ দ্য মোমেণ্টাম জাষ্ট বিকজ চিট কম আছে সেইটো কাৰণে। আই ডোন্ট থিংক দেট ইজ গুড ইনাফ ৰিজন। যদি প্ৰচেছটোত আছে তেতিয়াহ'লে দিব লাগে। বহুতে নিদিয়ে পৰীক্ষা, স্পেচিয়েলি বোলে কোনোবাই APS CPS পাইছে তেতিয়া বেলেগ কথা। ACS পোৱা সকলোতো নিদিয়ে মই মানিছো, কিন্তু একাউণ্টছ অফিচাৰ বা এইবিলাক পাইছে, সেইবিলাক বেয়া চাৰ্ভিচ নহয়, ভাল চাৰ্ভিচে হয়। বাট যদি ACSৰ সপোন আছে, ইউ শুড কণ্টিনিউ ষ্ট্ৰাইভিং। দিব লাগে, এতিয়া ৰিলেক্স কৰিব আৰু চবে। Okay, so without wasting more time, let us continue. So আমি কালি যিটো the idea of liberal economic model বা যিটো নিউ লিবাৰেল মডেল বুলিও কওঁ বা মাৰ্কেট ইকনমি বুলিও কওঁ, সেইটো we also refer to it as market economy বা market model বুলিও কওঁ. So basic principle is same, আৰু মানে ইভলিউশনটো কেনেকে হৈছে মই কালি আলোচনা কৰিছিলোৱে, যে এডাম স্মিথৰ পৰা কেনেকে আমি মুভ অন কৰিলো, বা ইনফেক্ট লাইক প্ৰি এডাম স্মিথ অলছো আমি আজি কিছুমান ডেভেলপমেন্ট পঢ়িম, যেনেকে there is something called mercantilism. Have you heard this term, mercantilism? Mercantilism শব্দটো শুনিছে নেকি আপোনালোকে? Yes, sir. Mercantilism you have heard. So how is it different from liberal model or free market model? How is mercantilism different from liberal model or free market model?
এক্সাক্ট ডিফাৰেন্সটো গম নাপাওঁ, এইটো বস্তু জানো যে ট্ৰেড ৰিলেটেড হয় কমপ্লিটলি মাৰ্কেণ্টাইলিজিমটো আৰু মানে ফ্ৰী সেই মাৰ্কেটটো মাৰ্কেট ইকনমি আৰু মাৰ্কেণ্টাইলিজিম, আৰু এফালে আমি থব পাৰো ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানী আৰু ক্ৰাউন ৰুল। এতিয়া বুজি পাইছেনে ডিফাৰেন্সটো? য়েছ, আচ্ছা, পলিটিকেল আৰু ইকনমিক। মানে ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানীয়ে যিটো প্ৰিন্সিপলত ইণ্ডিয়াত কেপচাৰ কৰিছিল ইণ্ডিয়াখন, বা যিটো ইকনমিক প্ৰিন্সিপল ডমিনেণ্ট আছিল সেইটো সময়ত, ডেট ৱাজ মাৰ্কেণ্টাইলিজিম। মাৰ্কেণ্টাইলিজিম মানে কি, যে এখন দেশে নিজৰ ইকনমিক পলিচি বিলাকৰ মেইন উদ্দেশ্যটো হ'ব প্ৰমোশ্যন অফ এক্সপৰ্টছ। It was a driving force, আৰু সেইটো কাৰণে কিছুমান কোম্পানীজ বিলাকক স্পন্সৰ কৰিছিল, basically for trade, so that they could import cheaper things and export মানে dearer things to other markets. So এই বস্তুটোৱে ডমিনেটিং ফেক্টৰ আছিলে আমাৰ ইণ্ডিয়া, মানে ইউ কেন সে ইউৰোপিয়ান কাণ্ট্ৰিজ আৰু কলনিজ বিলাকৰ মাজত ৰিলেশ্যনশ্বিপটো। কিন্তু লিবাৰেল মডেল অহাৰ লগে লগে এই বস্তুটো চেলেঞ্জ হ'ল, যে কিয় চেলেঞ্জ হ'ল? মাৰ্কেণ্টাইলিজম লিডছ টু সামথিং কল্ড মনোপলি, বিকজ এক্সপোর্ট প্ৰমোশনৰ কাৰণে এইটো টেন্ডেন্সিটো এনেকুৱা যে কোনোবা পাৰ্টিকুলাৰ মানে প্লেয়াৰ এটা থাকিলে সি বেছি ভালকে সেইটো এৰিয়াটো ডমিনেট কৰিব পাৰিব, বা কোনোবা এটা সেক্টৰ ভালকে ডমিনেট কৰিব পাৰিব, নিজৰ মাজত কম্পিটিশন নহয়। সো কম্পিটিশন হলে কি হয়, গুডস মানে prices comes down হলে কি হ'ব, exported obviously it will get affected. So this was the model of economy that was followed in the initial stages of our colonial rule. কিন্তু তাৰ পিছত লাহে লাহে এটো দেখা গ'ল যে মানে ব্ৰিটেইনত they were protest, they started protesting that why should the company, East India Company, only you can say keep all the benefits or keep all the returns from India trade. So তেতিয়া আহিলে আইডিয়াটো যে ফ্ৰী মাৰ্কেট, যে ফ্ৰী মাৰ্কেটৰ আইডিয়াটো বা মাৰ্কেট ইকনমিৰ আইডিয়াটো যে everybody has equal chance to participate in the market and gain benefit out of it. So তেতিয়া আমাৰ মানে যিটো মানে you can say ষ্টেটৰ ডাইৰেক্টেড নহয় বস্তুটো, আল্টিমেটলি কলনি আৰু ক্ৰাউনৰ মাজত এটা ডাইৰেকশ্যনেল ৰিলেশ্যনে আছিল, তাতো ব্ৰিটিছ ৱাজ হেড দ্য আপাৰ হেণ্ড, বাট নমিনেলি ইট ৱাজ লাইক কি ফ্ৰী মাৰ্কেট ফৰ দ্য ব্ৰিটিছাৰ্ছ, আমাৰ কাৰণে নহয়। দে হেড দ্য ফ্ৰী মাৰ্কেট, মানে ব্ৰিটিছৰ পৰা মাল্টিপল মানুহে আহি পেলাই ইনভেষ্ট কৰিছিল ইণ্ডিয়াত, বা মাল্টিপল ইণ্টাৰেষ্টে আহি ইনভেষ্ট কৰিছিল, এণ্ড দে টুক মানি আউট অফ ইট। বাট ইণ্ডিয়াৰ পৰা এক্সপৰ্ট কৰা বা ইণ্ডিয়াত অহা এইবিলাকত কণ্ট্ৰল আছে। So colonial times had free market only from British perspective. So আমি এটো কথাটো কিয় আহিলে, মাৰ্কেণ্টাইলিজমৰ কথাটো এটো কাৰণে কলো যে মানে আমাৰ এই আইডিয়াটো যেনেকে ইভলভ হৈছে, যে আমি প্ৰথমতে মাৰ্কেণ্টাইলিজমত আছিলো, তাৰপিছত মাৰ্কেণ্টাইলিজম অপোজ কোনে কৰিছিল? এডাম স্মিথে অপোজ কৰিছিল। এডাম স্মিথে অপোজ কৰিছিল, কৈছিল যে নহয়, এনেকেতো দেশবিলাকে উন্নতি নকৰে, যে পাৰ্টিকুলাৰ কোনোবা গ্ৰুপছ কিছুমানকহে আমি যদি প্ৰমোট কৰো তেতিয়া উন্নতি নকৰে, আমি এইটো ফ্ৰী মাৰ্কেটৰ কনচেপ্টত আমি গলেহে দেশবিলাকে উন্নতি কৰিব বা এনাফ ৱেল্থ ক্ৰিয়েশ্যন হ'ব। এডাম স্মিথৰ মেইন সূত্ৰটো আছিল হাউ টু ক্ৰিয়েট মোৰ ৱেল্থ। সো সেইটো কেতিয়া হ'ব পাৰে বুলি ক'লে এডাম স্মিথে, যেতিয়া ফ্ৰী হেণ্ড অফ মাৰ্কেট ডমিনেটছ। ফ্ৰী হেণ্ড অফ মাৰ্কেট মানে কি? ইট ইজ দ্য ডিমাণ্ড এণ্ড ছাপ্লাই। ডিমাণ্ড এণ্ড ছাপ্লাইৰ বেচিছত যেতিয়া মাৰ্কেটখন চলিব, তেতিয়াহে সেইটো মানে ইউ কেন সে that is how countries become rich. That is the idea of liberal model. But again, সেই মডেলটো এতিয়াও ৱৰ্ল্ডৰ আটাইতকৈ ডমিনেটিং ফেক্টৰ আছে। আমি US খন, why is US considered the land of opportunity? Because again, the idea of free market, the idea that anybody can become a billionaire or millionaire.
So সেই আইডিয়াটোতে আমাৰ এতিয়া ডমিনেটিং ভিউ এতিয়াও আৰু লাইক ইণ্ডাষ্ট্ৰিয়েল ৰিভলিউচনৰ আগৰখিনি সময়ত মাজত অলপ এটা ফেজত ছ'চিয়েলিজম বিকেম ইন ভোগ বাট ৰাইট নাও এগেইন দ্য ডমিনেণ্ট ৱৰ্ল্ড ভিউ ইজ লিবাৰেলিজম বাট কালি আমি যিখিনি আলোচনা কৰিছিলো সেইখিনি আমি কিছুমান আইডিয়াজ সামাৰাইজ কৰাটো বহুত দৰকাৰী I don't know you did it or not but যদি আমাক খুধে যে যেটো লিবাৰেল মডেল বা নিউ লিবাৰেল মডেল হেতুৰ যদি আমি বেসিক্যালি why do we support বা what are the values or better what are the positives of liberal model তেতিয়া হলে আমি প্ৰথম কথাটো মানে এইবিলাক বস্তু মানে ইম্পৰ্টেন্ট হয় মানে মনত ৰাখিব লাগে বস্তুটো বুজি পাওঁতে যে আমি কিয় এতিয়া এটো ফলো কৰিছিল বা তেতিয়া কিয় এটো ফলো হৈছিল প্ৰথম কথাটো যে এটা সাস্টেইনড ইকোনমিক গ্ৰোথ is possible sustained economic growth মানে কি আমি হিনান পঢ়িছিলো নহয় ইকোনমিক গ্ৰোথ আৰু ইকোনমিক ডেভেলপমেন্টৰ ডিফাৰেন্সটো ইকোনমিক গ্ৰোথটো আমি কি বুলি কৈছিলো what is economic growth is it a quantitative term or a qualitative term quantitative term so I mean economic growth merely in terms of numbers কৈছো যে এটোৱে essential conditions set কৰে যাতে economic growth মানে আমাৰ previous quarter পৰা এতিয়া quarterলে মানে আমি আমাৰ production যেটো output এটো বহাব পাৰো that is one positive factor about this then you can say it encourages innovation লাগিবই because মানে innovation আহিলেহে আমি কম খৰচত productivity বহাব পাৰো হয় না innovation বিলাক হেতু কাৰণে হয় যে how to make the production process more efficient more cost effective হয় না তাৰ পিছত it will obviously encourage entrepreneurship হৈছে চাগে স্পেলিং তাৰ পিছত obviously another name for this model is also called competition encourage kore that you arrive at the best price you arrive at the best product tarpisot it works on the belief that people have economic rationality to key basically it is to recording hoy ase যদিও you focus কারণ পিছত টাইম নাপাব এবিলাক আকো ঘুৰাই সোৱাৰ কাৰণে try to note down কিবা থাকিলে এতিয়াই শেষ কৰি যাও এনেকে বখল যাতে আৰু নেক্সট টাইম পঢ়িব নালাগে economic rationality মানে হৈছে it is about the fact that maximum profit বা best price of বস্তু এটা কিনা বা যদি আমি producer হয় to earn maximum profit that is the rationality that we talk about but that is the main মানে driving force of liberal economy ঠিক আছে কিন্তু obviously কিছুমান you can say negatives or challenges কেনেকুৱা প্ৰথম challenge obviously আমি কালিও ৰেফাৰ কৰিছিলো যে ইণ্ডাষ্ট্ৰিয়েল ৰিভলিউচনৰ মাজৰ ফালে বা শেষৰ ফালে আমি দেখা পাওঁ মানে early 19th century বা late 18th century দেখা পাওঁ যে human misery বাঢ়ি যায় human misery মানে কি terms in terms of say lack of inclusive growth শব্দটো actually প্ৰথম আমাৰ মানে vocabulary India basically I think 11th 5-year planot প্ৰথমবাৰ inclusive growth শব্দটো ইউজ হৈছিল কিন্তু এটো আগৰ পৰা ডেভেলপমেন্ট ইকোনমিক্সত ইউজ হৈ থাকে inclusive growth মানে হৈছে যে growth টো অকল হলে নহব এটোত আমি maximum মানে sections of society মানে maximum section মানুহ আৰু maximum region cover হ'ব লাগিব যে অকল আমাৰ এতিয়া ইন্ডিয়াত কেনেকুৱা আমাৰ ইন্ডিয়াত ইকোনমিক গ্ৰোথ is it inclusive in terms of both place and people answer is unfortunately no the reasonor ক্ষেত্ৰতে আমি যদি চাও যে আমি দেখা পাম in fact এটো কোৱেশ্চনো আগতে আহিছে
যে আমাৰ কোষ্টেল ৰিজনছ বিলাক বেছি ডেভেলপড হয় compared to the interiors. So similarly, again, people of certain states have higher per capita income compared to, say, certain northeastern states. So আমাৰ যিটো the idea of inclusive growth, সেইটো ইয়াত নাহে। কিয় নাহে? Because liberal modelত what is the logic? যে profit বঢ়াব লাগে। What is the rationality? Profit বঢ়াব লাগে। Profit বঢ়োৱাৰ কাৰণে আমি কি কৰিম? এনেকুৱা এটা জেগাত ইণ্ডাষ্ট্ৰিটো বহাম য'ত we can maximize the profit and minimize the cost. So আমি সদায় এইটো এনচিয়ৰ কৰিম যে ইণ্ডাষ্ট্ৰিজ বিলাক সাগৰৰ ওচৰত হওক, যাতে আমি এক্সপোৰ্টৰ কাৰণে ইজি হয় বা ইম্পৰ্ট কৰিবলৈ ৰ মেটেৰিয়েল ইম্পৰ্ট কৰিবলৈ ইজি হয়। So সেইটো কাৰণে নেচেচাৰিলি ইনক্লুচিভ গ্ৰোথ কৰাত চেলেঞ্জেছ থাকে। আমি এতিয়া জাষ্ট টু মেক দ্য পিপুল অফ অৰুণাচল ডেভেলপড, আমি তাততো বহুত ডাঙৰ এটা হেভি ইণ্ডাষ্ট্ৰি ছেটআপ কৰিব নোৱাৰো, বিকজ তাত যদি আমি বহুত ডাঙৰ ইণ্ডাষ্ট্ৰি এটা ছেটআপ কৰিলো, তাৰপৰা ট্ৰান্সপৰ্টেশ্যন কষ্টে দেখোন আমাৰ প্ৰডাকশ্যন কষ্টতকৈ বেছি হৈ যাব। চ' এইবিলাক কিয় হয়? বিকজ that is how liberal model works. So you can say one of the negatives of liberal model is that necessarily there will be human misery in terms of, you can say, lack of inclusive growth, but in terms of inequality. And inequality will be steep. Steep inequality. You can't help it in a way. Second very significant challenge of liberal model, actually etu amar mane 1991 reforms of pisot ei bostu to criticize hoy ei aspect to je public services jibilak hoy, public services are neglected. Can anyone elaborate on this fact? Why, if we are promoting a liberal model of economy, how can it lead to negligence of public sector? Public service neglect kora mane buji paise na, health, education, ebilakor quality down hoa. So how is it related? In fact, post 1991, it is not a coincidence that the quality of healthcare, public hospital or quality, public school or quality, apalage mon koriboson 1991 or pisot beya hoise besi. Jodi ami historically saw, pre 1991 it was better. আৰু এতিয়া মানে post 1991 আমি দেখা পাওঁ যে ক্ৰমান্বয়ে হেল্থ কেয়াৰ হওক, পাব্লিক এডুকেশ্যন হওক, আমাৰ ষ্টেট অফ গভৰ্ণমেণ্ট স্কুলছ, ষ্টেট অফ গভৰ্ণমেণ্ট কলেজেছ, ষ্টেট অফ গভৰ্ণমেণ্ট হস্পিটেলছ হেজ ৰিডিউচড। ৱাই? বিকজ ষ্টেটৰ, ইউ কেন চে, ষ্টেটে আগতে সেইবিলাক ৰেছপনচিবিলিটি হিচাপে লৈছিলে। State used to, public service of state aim at welfare rather than profit, in contrast to, no, that is not the reason. Heto to obviously public service is welfare oriented. Amar civil service or jetu main public service motive ote ami kaam koru, kintu hetu karon nohoy. Karon to hoise je there is withdrawal of government from public services, because liberal model suggests that sob bostu mane government or functioning কমাব লাগে আৰু হেবিলাকতো private investment আহিব লাগে। So যেতিয়া private investment educationতো আহিলে, হেল্থতো আহিলে, তাৰ মানে কি গভৰ্ণমেণ্টৰ যিবিলাক এৰিয়াত গভৰ্ণমেণ্টে য'ত ইনভেষ্ট কৰিছিল সেইবিলাক গভৰ্ণমেণ্ট started withdrawing, government started lessening its investment. আমি হেতু দেখা পাওঁ, এগ্ৰিকালচাৰটো দেখা পাওঁ, agricultural productivity there has been a decline, and there was actually বহুত প্ৰটেষ্টো হৈছিল এলপিজি ৰিফৰ্মৰ সময়ত যে এগ্ৰিকালচাৰ সেক্টৰ উইল বি এফেক্টেড, বিকজ গভৰ্ণমেণ্টৰ তাৰ আগলৈকে যিটো ৰোল আছিল সেইটোতো প্ৰাইভেট সেক্টৰে ইমিডিয়েটলি প্লে কৰিব নোৱাৰে, আৰু প্লে কৰিলেও ইট উইল বি স্কিউড ইন ফেভাৰ অফ বিগ ফাৰ্মাৰ্ছ। চ' সেইটো কাৰণে মানে গভৰ্ণমেণ্টৰ যিটো উইথড্ৰয়েল ফ্ৰম পাব্লিক ইনভেষ্টমেণ্ট, that will have consequences for public services. The withdrawal of government from public expenditure or public services will have the consequence. So that is what we mean. Like, this is one of the negatives of liberal model of growth, that there is a public service are getting neglected, resulting in
decline in quality of healthcare in public hospitals and public schools. Are you clear? বুজি পাইছে কথাটো? Yes, sir. হেৰি পাইছে নাই? পলাশে বুজি পালে নাই? পলাশ, did you understand? বুজি নাপালে ক'ব। মানে মোটিভৰ কথা নহয়। Yeah, it is not about motive aspect. আগতে কি হৈছিলে, গভৰ্ণমেণ্টৰ ইনভেষ্টমেণ্ট ইমান আছিলে, প্ৰাইভেট ছেক্টৰৰ ইনভেষ্টমেণ্ট ইমান আছিলে। চ' এইটোত স্কুলছ, কলেজেছ, এভৰিথিং ইজ কভাৰ্ড। প্ৰাইভেটত ইনভেষ্টমেণ্ট কম আছিল। এতিয়া যেতিয়া গভৰ্ণমেণ্টৰ ইনভেষ্টমেণ্ট ইমান হৈ গ'ল, প্ৰাইভেটৰ ইনভেষ্টমেণ্ট ইমান হৈ গ'ল, হা, চ' প্ৰাইভেট ইনভেষ্টমেণ্ট উইল নেচাৰেলি বি concentrated in areas where you can gain revenue. So since there is withdrawal of government, government expenditure from public services, public expenditure government কৰিছিল হেতু withdrawal হৈছে, so that necessarily leads to decline in quality of schools, colleges, hospitals. প্ৰাইভেটে সেইটো তাত নকৰে ন, বা প্ৰাইভেটৰ সেইটো লেভেল অফ ইনভেষ্টমেণ্ট নাথাকে কেতিয়াও সেইটো লেভেলত। মানে এইটো মটিভৰ কথা নহয়, মানে এইটো that is how liberalism বা capitalism is oriented. It will always be oriented towards maximizing profit, minimizing cost. So they will their investment in sectors where এইটো নাথাকিব ন। মানে 91 টো এটা মানে ব্ৰেক ইভেন, মানে ইনফ্লেকশ্যন পইণ্ট হয়। প্ৰি 91 গভৰ্ণমেণ্টে বহুত বেছি ইনভেষ্ট কৰিছিল চব জেগাতে। গভৰ্ণমেণ্ট উইথড্ৰয়েল হৈ যোৱাৰ লগে লগে এইটো একচুৱেলি মই এটা টাৰ্ম এটা পাহৰি আছো, এইটো মই ৰিকল কৰিব চাইছিলো যে হেৰি নিউট্ৰিশ্যন ৰিলেটেড এটা টাৰ্ম আছিলে, মানে সেইটোতো ৰিফ্লেক্ট হয় যে নিউট্ৰিশ্যন লেভেলবিলাক ডাউন হয় যে বিকজ মানে your quality of public investment goes down, it leads to some malnutrition এইবিলাকো বাঢ়ে। So এইবিলাকো kind of, there is a term, economic survey দিছিলে, মই দিম মেইনছৰ আগত এইবিলাক ইম্পৰ্টেণ্ট হ'ব, I will find those things out and I will give it to you. But basically what you have to carry is that this is one big idea that you need to carry. The public services get neglected, neoliberalism. Third is obviously এইটোতো না ষ্টাৰ্টিং নহয়, এইটো কিবা হেৰি আছিলে, মানে এনেকুৱা আছিলে যে এটা ফেমিলিৰ যিটো হেৰি খৰচ হয় হেল্থৰ ক্ষেত্ৰত, সেইটো বাঢ়ি যায়। মানে সি আগতে যিহেতু গভৰ্ণমেণ্টে কৰিছিল, চ' গভৰ্ণমেণ্টে কৰিছিল কাৰণে সেইটো খৰচ কৰিব লাগে। এতিয়া যেতিয়া সেই চাৰ্ভিচটোৱে যেতিয়া সি প্ৰাইভেটৰ পৰা ল'ব লাগে, চ' ইট লিডছ টু মানে তাৰ private expenditure on health and education increases. So that results in out of pocket নহয়, that results in সেইটো কাৰণে কি হয়, পইচা যেতিয়া প্ৰাইভেট ছেক্টৰত বেছি খৰচ কৰিব লাগিব, that results in there is a economic survey দিছিলে malnutrition.
এইটো পাহৰি মই একদম মাইণ্ডৰ পৰা ওলাই গ'ল। এটা টাৰ্ম আছিলে নিউট্ৰিশ্যন মানে আইডিয়াটো এইটো যে যেতিয়া আপুনি সেইবিলাক চেক্টৰত আপুনি নিজে ইনভেষ্ট কৰিব লাগিব বা পইচা খৰচ কৰিব লাগিব আগতে য'ত গভৰ্ণমেণ্টে কৰিছে, চ' আপুনি ডেট উইল ৰিজাল্ট ইন মানে এইফালে ডিছপ'জেবল ইনকাম নাথাকিব বা বেলেগ পইচা নাথাকিব টু ইনভেষ্ট অন গুড ফুড আৰু এইটো, ডেট উইল ৰিজাল্ট ইন হেৰি দিম পিছত মনত পৰিব। ইয়াৰ পিছত এনভাইৰনমেণ্ট ডিগ্ৰেডেশ্যন ইজ এ নেচেচাৰী কনচিকুৱেঞ্চ। এনভাইৰনমেণ্ট degradation is a necessary consequence of profit maximization. হ'বই, because environmental cost to zero বুলি ভাবি পেলাই কৰে ন, pollution solution চব বিলাক everything related to it. তাৰপিছত আৰু বাকী ধৰক আমাৰ যিটো the idea of consumer rationality, that is again misplaced according to many people. Consumer rationality is misplaced because we know how rational consumers are. So এইবিলাক মানে you can say this is the reason why we need to have a degree of you can say caution while exercising the liberal model of growth. ঠিক আছে, socialism-তো it is not like তাতো সব হাংকি দৰি নহয়, that obviously state-led মানে যিটো the economy is totally under the state, but the problem is কি socialism-ত problemটো কি হয়, socialism বা communism same thing. Political science হলে আমি বেলেগ difference শিকিব লাগে, but ইয়াত এতিয়া আমাৰ economic terms-ত it is the same. It is basically the complete ownership of the economy by the state. আৰু মনত ৰাখিব socialism and বা communism is a reaction to capitalism বা liberalism. এটো অটোমেটিক আইডিয়া এটা ওলোৱা নাছিল, এটা ৰিয়েক্টিভ আইডিয়া হিচাপে ওলাইছিল। সো কিহৰ ৰিয়েকশ্যনৰ এগেইনষ্টে হ'ব বা what will it target? It will target basically inequality. যিটো inequality promoted by liberal model that was sought to be rectified through socialism, through public ownership of the economy. Government যেতিয়া own কৰি থাকিব, it is believed that it will result in lesser inequality or society will be more equal. But actually কি হৈছিলে, প্ৰবলেমটো কি আছিল, এইটো যদি ইমান কনচেপচুৱেলিটো ভাল, কিন্তু why did socialism fail as an economic idea? টাৰ্মটো পাই গলো পৰিলে। ফুড বাজেট স্কুইজ, এই টাৰ্মটো শুনিছেনে? It is basically because public expenditure is not provided, no longer provided by the government, so that is resulting into more investment by public by individuals on public services. Private service বিলাক privately লব লগা হৈ আছে, education, health. So তাৰমানে কি হৈছে, resulting into your squeeze in your food budget. So what is it resulting into? It is resulting into nutritional challenges. যিটো আমাৰ এতিয়া আমাৰ ফুড সিকিউৰিটি ইজ নট এ বিগ চ্যালেঞ্জ, বাট মানে
আমাৰ চ্যালেঞ্জটো কি যে বেলেন্স ডায়েট বা having the right nutritional mix of diet. That is a big challenge of India right now with regard to food. Food availability is not a challenge, but quality of the food basket is a challenge. So যেতিয়ালৈকে দুখীয়া মানুহে নিজৰ পইচা ধৰক এতিয়া say for example আপোনালোকৰ ঘৰত মাইকী মানুহ এগৰাকী কাম কৰি আছে যে তেওঁ দৰমহা পাই suppose 5,000 টকা, কিন্তু প্ৰাইভেট স্কুল এখনত ল'ৰা ছোৱালীৰ ফিজে মাহত দিব লাগে বোলে 1,000 টকা, আৰু তাৰপিছত টিউচনো কৰাব লাগে বোলে তাতো দিব লাগে 1,000 টকা। চ' আল্টিমেটলি কি হ'ব? বিকজ কোৱালিটি পাব্লিক স্কুলছ নাই, তাৰমানে কি হ'ব? সেই 2,000 টকা যিটো হয়তো তেওঁ খৰচেই কৰিব নালাগিলে হয়, সেইটো কিজানি তেওঁ ভাল প্ৰটিন বা ফুডছ বা এইবিলাক কিনিব পাৰিলে হয়। এতিয়াতো সেইটো নহ'ব। That is resulting into food budget squeeze. That is resulting into health challenge বা nutritional challenge. বুজি পাইছেনে কথাটো? Are you getting it? Yes, sir. ফুড বাজেট স্কুইজ এই টাৰ্মটো কোৱা হৈছে। মই দিম এইবিলাক মেইনছত বহুত নেচেচেৰী টাৰ্ম হয়, মানে বস্তুবিলাক কি হয় আমাৰ মেইনছত আমাৰ ইকনমিৰ এনচাৰবিলাক আমি ফ্ল' চাৰ্টতো লিখিব পাৰোঁ যদি সময় নাথাকে, বা এনেকেও কৰিব পাৰোঁ। বাট এই আইডিয়াছবিলাক মানে বহুত কানেক্টেড আইডিয়াছ হয়, মানে আমি গোটেই বস্তু দেখিলে নাই, এফালে আমাৰ নিউট্ৰিচনেল চেলেঞ্জটো আমাৰ লিবাৰেল মডেল অফ ইকনমি লগত আমি লিংক কৰি পেলাই কেনেকে কৰিব পাৰোঁ কামটো। চ' ইট ইজ about how you understand things and it in a right framework. So having understood the liberal model properly, এতিয়ালৈতো liberal model to problem নাই ন কাৰো? You now know what is the liberal model and consequence of the liberal model. এইকেইটা পইণ্ট থকা মানে you can generate your answers. কাৰোবাৰ কিবা ডাউট আছে নেকি এইটোলৈ? I hope not. Okay. Now, when you come to socialism, socialism was supposedly a solution to the challenges of liberalism. But why did socialism fail as an economic idea? কোনোবাই ক'ব পাৰিব নেকি? Anybody? বা কাৰোবাৰ হোপ আছে নেকি? আমাৰ কোনোবা JNU চেনিয়ৰ ষ্টুডেণ্ট আছে যদি তেওঁৰতো আশা থাকিব পাৰে। লাল চালাম দি চাগে JNU চেনিয়ৰ আছে নেকি? JNU চেনিয়ৰ পঢ়া কোনোবা আছে নেকি? Anybody has believed that socialism or left oriented economy can be a solution to the crisis that we are facing in liberal model? এইটো কুৱেশ্যন বেলেগকেও অৰিয়েণ্ট কৰিব পাৰি যে আমি LPG ৰিফৰ্মছ কিয় কৰিলো, সেইটোলৈ আহিম আমি। LPG ৰিফৰ্মছ কিয় কৰিলো আহিম আমি। মই কালি যে কৈছিলো উই আৰ মুভিং ফ্ৰম এ স্পেক্ট্ৰাম, যে ইকনমিক স্পেক্ট্ৰামটো আমাৰ কেনেকুৱা পলিচি, যে উই ৱেৰ ষ্টাৰ্টিং উইথ চে লিটল বিট অফ লেফ্ট অৰিয়েণ্টেড পলিচিজ, লাইক তাৰপিছত আমি হাৰ্ড লেফ্ট ললো। ইন্দিৰা গান্ধীৰ টাইমত উই মুভড হাৰ্ড টুৱাৰ্ডছ লেফ্ট, দেন লাহে লাহে অকণমান চেণ্টাৰ ফালে আহিলো। তাৰ পৰা মানে মানে post 1991 we are moving to more towards the right of center. এতিয়া মোৰ কথা হ'ল, what is the problem? Equal wealth and benefits. So no motivation to, yeah, that is one correct observation. Your incentive to innovate, your incentive to grow reduces. So what is মানে সেতুৰ হেৰিটো কি, মানে what is the result of it? The result is that মানে ইকনমি পিওৰলি যদি আপুনি ইকনমিৰ মানে চাই, মানে ইকনমি এজ এ সাবজেক্ট চাই, মানে যিটো বেসিক্যালি এডাম স্মিথে ফাদাৰ অফ ইকনমিক্সে কৈছিল, যে কি বুলি কৈছিল, তেওঁৰ কিতাপখনৰ নামটো কি? এডাম স্মিথৰ কিতাপখনৰ নামটো কি আছিল ভাস্বতী? ভাস্বতী বৰুৱা, এডাম স্মিথৰ কিতাপখনৰ নামটো কি আছিলে? It can't be. You can't forget that. Google কৰি চাওকচোন।
গোটেই নামটো কি আছিলে? Theory of wealth of nation. So basically, economics or main purpose to is a wealth creation. We have to increase the pie. আমি কেকটো ডাঙৰকে যিমান পাৰো ডাঙৰ কৰিব লাগিব। ইকনমিৰ আমাৰ দেশত ইকনমিৰ উদ্দেশ্যটো কি হ'ব লাগে, বা আমাৰ যিবিলাক এন্টাৰপ্ৰেনিয়ৰ বা মানে ইণ্ডাষ্ট্ৰিয়েলিষ্ট আছে তেওঁলোকৰ উদ্দেশ্যটো এইটো লাৰ্জাৰ ইণ্ডিয়া মানে লাৰ্জাৰ স্কিম অফ থিংছত টু ইনক্ৰিজ দ্য পাই। তাৰপিছত আমি শ্বেয়াৰিঙৰ কথা আহিব, কোনে কিমান পায় প্ৰথমটোতো আমি ৱেলথ বস্তুটো ডাঙৰকে ক্ৰিয়েট কৰিব লাগিব ন সাষ্টেইনেবলি, যে এইবছৰ ইমান হৈ আছে, তাৰপিছত নেক্সট ইয়াৰ ইমান ডাঙৰ হ'ল, তাৰপিছত ইমান ডাঙৰ হ'ল। কিন্তু ছচিয়েলিজিমৰ প্ৰব্লেমটো কি, যে যিটো সাষ্টেইনেবল ৱেলথ ক্ৰিয়েশ্যন, সাষ্টেইনেবল শব্দটোৰ অৰ্থটো জানে ন, যে এইবছৰ কৰিছো নেক্সট বছৰো কন্টিনিউ কৰিব পাৰিছো, তাৰ পিছৰ বছৰো কন্টিনিউ কৰিব পাৰিছো। So sustainable wealth creation is a challenge in socialism because, as you rightly pointed out by Polas, it doesn't have the it doesn't incentivize competition, it doesn't incentivize innovation. So that results into stagnancy in production. That when you are sure that what you are getting, then you will no longer be incentivized to produce more. So your cake will only stay as it is. So initially হয়তো আমি জিরো বেসটো যেতিয়া কম থাকে, there is something called base effect in economy. Base effect মানে কি জানে না নাই? এইটো একবাৰ UPSC প্ৰিলিমছত সুধিছিলে 2011ত, মোৰ মনত আছে বিকজ মই দিছিলো আৰু শুদ্ধ হৈছিল বাই দ্য ৱে। সো বেস ইফেক্ট মানে কি ইকনমিত, যেতিয়া আপোনাৰ বেসটো লো থাকে তাৰপিছত আপুনি গ্ৰো কৰিছে, যেনেকে কোভিডৰ সময়ত উই হ্যাড দ্য ভি শেপ ৰিকভাৰী। সো ইয়াত যেতিয়া বেসটো লো, এইখিনিলে বাহা মানে এই গ্ৰোথটো নেচাৰেলি কিহৰ কাৰণে হৈছে, বিকজ অফ দ্য লো বেস। সো কেতিয়াবা ইকনমিত মানে socialism looks attractive because coming from a low base, it is easy to grow. But once you reach here, now the challenge is how can you grow this far? A to grow কৰাটো বেছি tough হ'ব, because as you know, developed countries বিলাকত growth rate কিমান থাকে, hardly 1%, 2%, বা কেতিয়াবা 1% ও নাথাকে। But developing countries are low base থাকে, I mean, production base is low. So their growth is rapid. তাতে পইচাও invest বেছি হয় because they have the base effect. So base effectৰ কাৰণে কেতিয়াবা socialism seems attractive, but at a sustainable level যদি আমি wealth creation কৰি থাকিব লাগে, it doesn't encourage or it doesn't create the milieu for such a thing to happen. ঠিক আছে? So that is the challenge with socialism, and that is why it could not sustain as an economic model. আৰু তাৰ লগতে concomitantly you can say efficiency also suffers, because see গোটেইটো আলটিমেটলি আমি যিমানে নকওঁ আমি গোটেই বস্তুটো সাইকোলজি বা ফিলসফিলৈ গুচি যায়, যে হাউ হিউম্যান নেচাৰ ইজ। হিউম্যান নেচাৰ ইজ বেসিক্যালি সেলফিশ। হোবছে কৈছিলে, থমাস হোবছ এজন স্কলাৰ, তো মিছা নহয়। Human beings work only when they are incentivized that they will benefit out of it. কোনেও মানে ভাল কাম বুলি কৰা এনেকুৱা এটলিষ্ট এতিয়ালৈতো সেইটো লেভেল অফ সেলফ এৱেৰনেছ অহা নাই। পিছত যদি কাবাৰ আহে সেইটো বেলেগ কথা। এতিয়া the state of the world is such that we work only when we are incentivized to grow. So that is why socialism is not able to create long-term impact. Okay, so এতিয়া আমি এই দুটা বস্তু যে শিকিলো, আমি কিয় শিকিলো? বিকজ ইণ্ডিয়াটো কালি কি বুলি কৈছিলো আমি? মিক্সড ইকনমি। Mixed economy মানে we have a mixture of market economy and socialist economy. তাৰ mixture এটা মানে practical terms of we have both private sector as well as public sector. Public sector মানে government sector, মানে government led sector.
ঠিক আছে, সো আমি উইল ডেলভ ইনটু দিস ফার্দার। আমি মানে নেহৰুভিয়ান ইকনমিক মডেলটো কি, বা যিটো এইটো মিক্স ইকনমিক মডেলটো নেহৰুভিয়ান মডেল বুলি কয়, বিকজ ইট ৱাজ হেভিলি ইনফ্লুৱেঞ্চড বাই নেহৰুজ ভিউজ অন ইকনমি। ডেমক্ৰেটিক ছচিয়েলিজম বুলিও এটা টাৰ্ম পায়। দিজ আৰ somewhat similar. You can use interchangeably to define the model of economy that India has. But before that, let us discuss certain other aspects or approaches to economy which is relevant for answering many questions. Like, for example, we can start to Gandhian economics. Gandhian economics মানে কি জানে? এটো এতিয়াও আমি দেখা পাওঁ। আমি কোনবিলাক এৰিয়াত দেখা পাওঁ Gandhian economics? আমি দেখা পাওঁ MSME বা small scale industry, village based industries যিবিলাক থাকে। So ইয়াতে the basic idea is that it is based on the set of policies, state policies, which believe in the idea of decentralized growth. আচ্ছা, আপোনালোকে এটা কথা জানেনে? মহাত্মা গান্ধীয়ে যিটো মডেল অফ গভৰ্নেন্স ইণ্ডিয়াৰ কাৰণে ভাবিছিল, that is polar opposite of what we had in reality. In reality, we followed what B.R. Ambedkar and Nehru proposed, led by B.R. Ambedkar and Nehru. আৰু other very বাকিটো Patel Satel এইবিলাকটো আছিলে। But Gandhian view on governance was totally diametrically opposite. Do you know the Gandhian view of governance? Are you aware about the Gandhian view of governance? মই এটো কাৰণে আনিছো to appreciate why Gandhian economics is relevant. এটো কাৰণে আমি বুজি পাবলৈ Gandhian view on politics টো বুজি পাব লাগিব। Mahatma Gandhi was not a supporter of the model that we have adopted. যিটো আমাৰ মডেলটো কেনেকুৱা? It is a আমাৰ political মডেলটো কথা কৈ আছো। It's a federal polity, no doubt, but it is centrally, but central axis is strong. Federal axis okay, state axis okay, central axis is stronger. Mane, it is more of a centralized federation. এইবিলাক টাইম ইউজ নকৰিব, আমি properly federal হয় বুলি ক'ব লাগিব অফিচিয়ালি কওঁতে, কিন্তু in reality center has more say বা more power. This is what leaders like Nehru, leaders like Ambedkar, they proposed because they felt that the nature of polity that India was, considering its huge diversity, India needed a strong central government. But Mahatma Gandhi কৈছিল যে নহয়, for the rejuvenation of nation, তেওঁ এটা টার্ম ইউজ কৰিছিল, সর্বোদয়া, upliftment of all. এটো কেতিয়া পসিবল হয়? যেতিয়া power is decentralized. Central authority power নাথাকিব, it will be decentralized among all the people. And তেওঁৰ যিটো model of governance কথা কৈছিল, that is called concentric circle of power বুলি কৈছিল। মডেলটো কি? Basically individual at the center, presumably he will be autonomous. That is how you create autonomous villages, autonomous and self-sufficient villages. তেওঁৰ মতে self-sufficient মানে কি? যি লাগে সব ভিলেজতে প্ৰডাকশন হয়। এটো প্ৰ্যাকটিক্যালি এইবিলাক হেতু হিচাপত we know the limitations of that না। প্ৰত্যেকখন ভিলেজৰ যিখিনি নেসেসিটি সবেই যদি সব প্ৰডিউস কৰি লয়, সবেই শার্ট প্যান্টৰ পৰা আৰম্ভ কৰি স্কুল কলেজ সবতে অকল ইন্ডিভিজুৱেল, হেতু ইন্ডিয়াখন যিটো লেভেল অফ ডাইভাৰ্সিটি আছে, যিমান পপুলেশন আছে, it will be difficult to achieve. সিমানটো ট্যালেন্ট থাকিব জানো এখন ভিলেজত? হেতু এটা কোৱেশ্চনেবল এৰিয়া। But still
আমি এটোৰ পৰা এক্সটেন্ড হৈ পেলাই মানে ষ্টেটৰ কথা বা চেণ্টাৰৰ কথা থাকিব, তাৰমানে কি যে পাৱাৰটো উইল বি এইটো এইফালে বেছি থাকিব ৰাদাৰ দেন outer layers বিলাকত থাকাতকে, because individual is more autonomous, so more power will be concentrated on the fact that he can take autonomous decisions. So তাতে এই গান্ধীৰ মডেলত চেন্ট্ৰেল পাৰ্লিমেণ্ট বা চেন্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টৰ ইমান ৰেলিভেন্স নাথাকিব, হয়তো চিকিউৰিটিৰ কাৰণে থাকিব, বাট আদাৰৱাইজ সিমান বেছি ডিচিশ্যন মেকিঙত কণ্ট্ৰল নাথাকিব। এতিয়া there is good reasons to accept this model, some good points of this model, যে কিছুমান ক্ষেত্ৰত আমি ডিচেন্ট্ৰেলাইজেশ্যনটো ইম্পৰ্টেণ্ট হয়, যেনেকে লোকেল লেভেলত কিছুমান বস্তুৰ ৰেলিভেন্স বুজি পালেহে আমি সেইবিলাক বস্তু এপ্লাই ভালকে কৰিব পাৰোঁ। চে ফৰ এক্সাম্পল পঞ্চায়তী ৰাজৰ থ্ৰু দি আমি যিবিলাক কৰোঁ, যে আমাৰ ঘৰৰ ওচৰত ড্ৰেইনটো ক'ত হ'ব, এইটো দিল্লীৰ পৰা প্লেন নহয়, এইটো লোকেলিয়ে হ'ব, কিন্তু দ্য টাইপ অফ হেল্থ কেয়াৰ ডেট ইউ উইল হেভ, আজি এতিয়া ক'ৰবাত কাহ হলে নিমুনিয়া দৰৱ বুলি পেলাই কিবা কিবি অদ্ভুত বস্তু খুৱাই দিয়ে, হয় নাই? তাৰপিছত ক'ৰবাত কাহ হলে হয়তো প্ৰপাৰ মেডিচিন খুৱায়, ক'ৰবাত হোমিঅ'পেথি খুৱায়। ইউ নিড এ ইউনিফৰ্মিটি ইন চাৰ্টেন এৰিয়াজ, এণ্ড য'ত পচিবল হয় তাত আমি ডিচেন্ট্ৰেলাইজ দিব পাৰোঁ। সেই যিবিলাক এৰিয়াজত ডিচেন্ট্ৰেলাইজেশ্যন ইজ পাৰ্মিচিবল, সেইবিলাকত উই কেন চে কি মানে Gandhian economy is permissible in a way, so decentralized way, or you can say where autonomous way functioning হ'ব পাৰে, ঠিক আছে? সো সেইটো ক্ষেত্ৰত আমি মানে এইবিলাক পলিচি লাইক সে আমাৰ প্ৰমোশন অফ লোকেল সেলফ গভর্নমেন্ট বা প্ৰমোশন অফ মানে লোকেল ইন্ডাস্ট্রিজ, কটেজ ইন্ডাস্ট্রিজ, এইবিলাক ডিপিএসপি টো এইটো বস্তুটো ৰিফ্লেক্ট হয়। সো this is important because sustainability কথাটো আছে তাতে, আৰু মেইনলি দ্য বেচিক মানে মেইন যিটো গান্ধীয়ান ছচিয়েলিজম বা গান্ধীয়ান ইকনমিক্সৰ মেইন আইডিয়াটো হৈছে যে যিটো মানে সবে কয় যে স্কেৰচিটি, সবে কয় স্কেৰচিটি ৰিসোর্সেস। গান্ধীয়ে কি কৈছিল যে আৰ্থ হেজ এভৰি, মানে কি আছিলে পৃথিৱীত চবৰ কাৰণে মানে চবৰ নিডৰ কাৰণে আছে, গ্ৰীডৰ কাৰণে নাই। সো নিড ফুলফিল কৰাৰ কথা কৈছিল, আৰু সেইটো কেতিয়া পচিবল হয় যেতিয়া আমি বস্তুটো ডিচেন্ট্ৰেলাইজ ৱেত আমি এপ্ৰোচ কৰোঁ, লোকেল ওৰিয়েন্টেড প্ৰডাকশন, লোকেল ৰিসোর্সেস ইউজ কৰা, লোকেল নিডস ফুলফিল কৰা। সো এই বস্তুটো আমি কিয় পঢ়িলো? এই বস্তুটো পঢ়িলো বিকজ কাইলৈ যদি আমাৰ মানে এগেইন মাইক্ৰ' ফাইনেন্সৰ ওপৰত কুৱেশ্যন আহে, আমাৰ যদি সেলফ হেল্প গ্ৰুপৰ ওপৰত কুৱেশ্যন আহে, আমাৰ যদি স্মল স্কেল ইণ্ডাষ্ট্ৰিৰ ওপৰত কুৱেশ্যন আহে, MSMEৰ ওপৰত কুৱেশ্যন আহে, তেতিয়াহ'লে আমি এই অৰিয়েণ্টেশ্যনটো আনিব পাৰোঁ, মানে যে গান্ধীয়ান ইকনমিক মডেলৰ কথাটো আমি সেইটোত আনিব পাৰোঁ, যে ডিচেন্ট্ৰেলাইজড ৱে অফ লুকিং এট economic development is what Gandhi prescribed. Actually, do you know, এই আইডিয়াটো গান্ধীৰ নিজৰ আছিল নে নাই, he borrowed it from somebody else? Was it an ingenious idea, or like he was a very avid reader, Gandhi? Have you heard the name John Ruskin? John Ruskin নামটো শুনিছেনে? কিতাপখনৰ নামটো আছিল আনটু দিছ লাষ্ট নে কি আছিলে কিতাপখন? আনটু দিছ লাষ্ট কেতিয়াবা আহি যায় প্ৰিলিমছত। এই কিতাপখনৰ পৰা মহাত্মা গান্ধীৰ যিটো আইডিয়া অফ সৰ্বোদয়া, অৰ দ্য ফেক্ট দেট কি মানে হাউ উই কেন প্ৰমোট a model where you give opportunity to every single individual. Unto this last, জন ৰাস্কিন তাৰ পৰা ইনস্পায়াৰ্ড। তাৰ পৰা লিঅ' টলষ্টয়ৰো এখন কিতাপ আছিল, লিঅ' টলষ্টয়ৰ কি আছিলে হেৰি দ্য কিংডম অফ গড উইদিন ইউ নে কিবা আছিলে, এনেকুৱা টাইপৰ আছে। কিংডম অফ গড ইজ উইদিন ইউ, এইখন কিতাপৰ পৰাও
God is within you of Leo Tolstoy. এখন কিতাপৰ পৰাও মহাত্মা গান্ধী was inspired. তাৰপিছত আৰু এজন আছিলে, মানে just because we are referring certain influences on Gandhi, I will share. এডৱাৰ্ড কাৰ্পেণ্টাৰ বুলি এজন আছিলে, কিতাপখনৰ নাম মই পাহৰিছো। Have you heard this name, Edward Carpenter? English poet আছিলে। মানে মহাত্মা গান্ধী ডেছপাইট ৱেষ্টাৰ্ণ চিভিলাইজেশ্যন, মানে ইণ্ডাষ্ট্ৰিয়েলাইজেশ্যন, মেকানাইজেশ্যন, এইবিলাক অপ'জ কৰিছিল মহাত্মা গান্ধী। ইফ ইউ নো, মহাত্মা গান্ধীৰ মতে মানে মেচিন বেছ প্ৰডাকশ্যন হ'ব নালাগে, মেন বেছ বা মানে লেবাৰ ইণ্টেনচিভ হ'ব লাগে। চ' সেইটো ক্ষেত্ৰত এই এডৱাৰ্ড কাৰ্পেণ্টাৰেও ইনফ্লুৱেঞ্চ কৰিছিল গান্ধী। এডৱাৰ্ড কাৰ্পেণ্টাৰ ৰোট চামথিং অন ৱেষ্টাৰ্ণ চিভিলাইজেশ্যন। চ' Edward Carpenter is obviously an important name associated with Gandhi. আৰু থৰোটো কথা জানে চাগে, হেনৰি ডেভিড থৰো। হেনৰি ডেভিড থৰোৰ কোনখন আছিলে চিভিল ডিsobedience, yeah. হেনৰি ডেভিড তেওঁৰ যিখন, তেওঁৰ পৰা he understood the principles of civil disobedience. মানে you refuse to accept or you refuse to obey any unjust law. Law breaking idea. I think you must be knowing these things, na? Jone agote interview disile. ইয়াৰ পিছত let us look at number 9, that is development economics. Development economics মানে একো নাই, it basically it is meant for the post colonial countries, মানে countries which had experiences of colonialism, whose economy was impacted by colonial relationship. So backward economic indicators, backward industrial base, low human capital, এইবিলাক indicators হয় হা post colonial societies বিলাকৰ। তো ডেভেলপমেণ্ট ইকনমিক্স বিলাকে কি কয় বা এই স্কুল অফ থটটোত কি কয় যে focus should not only be on raising per capita income, but it should also be on improving the social indicators like say health, education, এইবিলাকৰ ওপৰত আমি ফোকাস কৰিব লাগে, যাতে মানে ইকনমিক মানে অকল ইকনমিক গ্ৰোথই হৈ নাথাকে। যে ইকনমিক গ্ৰোথটো আমি অকল মানে কেনেকুৱা কিছুমান এৰিয়াত ফোকাস কৰিলেও ইকনমিক গ্ৰোথ হৈ যাব। সে ফৰ এক্সাম্পল আফ্ৰিকাৰ বহুত কান্ট্ৰি এনেকুৱা আছে য'ত there is economic growth, but is it resulting into equitable growth, inclusive growth? এইবিলাক নহয়, বিকজ তাতে social indicators of investment হিমান নাই, school education health ওপৰত ইমান নাই। So one of the pioneers বা contemporary মানে experts, অমর্ত্য সেন, তারপর জোসেফ স্টিগলিটজ, কৈছিলো ডেভেলপমেন্টের ডেফিনেশনটো। So he is one of the prominent
development economist John Drizzy, paper Indian Express Jeffrey Sachs এইবিলাক আছে বহুত. So what is the basic premise of development economics is that it believes that there should be human capital formation. Human capital formation মানে improving the quality of human beings. বা যেটো অমৰ্ত্য সেনে যেটো কি বুলি কৈছিলে capability approach বুলি, that rather than giving the fish to somebody, teach him how to fish. Mainly targeting post-colonial countries. Basic কথা মানে application আছে আমাৰ পৰীক্ষাত আমি এইবিলাক মানে এটো oriented questions পাম, কিছুমান স্কিমত পাম। Are you clear till now? Are you okay? Comfortable? Any questions? Acha, let me digress from this and talk something about structural change of economy. Eto moi mane random নহয় কাৰণ structural change is related to development economics. Do you know what is structural change of economy? What is structural change of economy? What do we understand by structural change of economy? Sir, আমাৰ যিবোৰ sectors থাকে, primary, secondary, tertiary, সিহঁতৰ contribution to economy লৈ পেলাই define হয় যে country এখন কেনেকুৱা base হয় country খনৰ। যেনেকৈ আমাৰ services আৰু agriculture to prime হয়, major contributor হয়। না মানে মই বুজি পাইছো হেতুৰ মানে মানে কোনটো ডমিনেট কৰে হেতু হিচাপত আমি ক'ব পাৰো যে ইকোনমিটো কিমান ডেভেলপ হয়। So structural change is simply the fact that an economy, while it grows, at the initial level it will be dominated by primary sector or agricultural sector. Advanced level it will move towards industrial sector, and post that further advancement of it will move towards services sector. So etut development economics target etu hoy because ami structural change anibo keneke paru. Primary sector kheti bati koribole amar iman beshi skill na lage, human resource ba human capital formation iman beshi hobo na lage, ebilak মানে এটা বেসিক লেভেল অফ কম্পিটেন্সতে আমি প্ৰাইমেৰী ইকনমি এটা চলাই দিব পাৰো। কিন্তু হায়াৰ হেৰিয়লে মুভ কৰিবৰ কাৰণে সাৰ্ভিস সেক্টৰ লেড বা ইন্ডাষ্ট্ৰিয়েল সেক্টৰ বা সাৰ্ভিস সেক্টৰ লেড ইন্ডাষ্ট্ৰি যাবলৈ হলে উই নিড টু ইনভেষ্ট অন হিউমেন ক্যাপিটাল। সো ডেভেলপমেন্ট ইকনমিক্স is it advocates structural change in the economy. To investment in human capital formation. Human capital formation is the catalyst through which structural change happens. এটা এখন সব কান্ট্রি ওয়েস্টার্ন কান্ট্রিজ বিলাক তো হেতু টাইপতে হৈছে। প্ৰথমতে they are more agricultural based, by agriculture is the dominant sector, then they move towards an industry base, then they move towards service sector. আৰু ইয়াতে যদি the level of human capital যদি লাগে যেটো হেতু যদি ইমানটো লাগে, ইয়াত ইমানটো লাগিব, ইয়াত ইমানটো লাগিব, but naturally the skill level will go up. So A2 assist for A2, and they proposes such a policy which improves human capital. So in a way it creates the pathway for structural change in the economy, and that is where we are striving also. আমি এটা পঢ়িম হেতুৰ বিষয়ে যেতিয়া ইণ্ডিয়াৰ ইকনমিক ডেভেলপমেন্টৰ গোটেই প্ৰচেছটো যেতিয়া আমি পঢ়িম যে আমাৰ শিফ্ট বিলাক কেনেকে হৈছে।
There you will understand better. But বুজি পাইছে না এইটো লিংক টু স্ট্রাকচার চেঞ্জৰ লগত ডেভেলপমেন্ট ইকনমিক্সৰ লিংক টু clear? Next point in the class is about the China model. China no কি আছে? Capitalism আছে, socialism আছে, কি আছে China? What is the China model? Socialism. তেতিয়াহ'লে দেখোন তাত দেখোন ইমান গোটেই আমাৰ এপলৰ ফোন বিলাক দেখোন চাইনাতে বনে প্ৰাইভেট সেক্টৰ সোশিয়ালিজমৰ হেৰিটো কি what is the basic premise of socialism say everything is under the government and no private sector is there State-led capitalism. State-led capitalism, that is a new term you have said, but why we can't say that China is a socialist country in the conventional sense is because China has a huge private sector. In fact, মই কালি কৈছিলো কালি নে পৰহি কোনবাৰা ক্লাছত কৰিছিলো যে গোটেই আমেৰিকাৰ কেপিটেলিষ্ট বিলাকে চাইনাত মুভ কৰিলে all the industrialists of USA they shifted base to China. So তাৰ মানে কি it allows private capital. So country এখনে যদি private capital allow কৰে that is totally against the idea of how socialism should be in the conventional sense. So China ক্ষেত্ৰত কি কয় যে মানে socialism with Chinese characteristics বুলি কয় চাইনাই নিজে কিন্তু actually the correct way of saying is that it is capitalism with Chinese characteristics. Because for all practical purpose China is a capitalist country. At least 1970s মানে Mao Zedong থাকালৈকে to socialism was the dominant trend, but post Mao Zedong Deng Xiaoping বা পিছৰ leaders বিলাক যেতিয়ালৈ আহি গ'ল post 1970s China is basically its economy is capitalist oriented. But what is the difference? USA আৰু Chinaৰ মাজত USৰ capitalism আৰু Chinaৰ capitalism মাজত difference to কি? The difference is that the state basically which is led by the Communist Party of China, CPC, it is the number one economic actor. And it directs how the economy should be. It allows private investment, it allows private sector to grow, but it is in a way, it sets the tone. You can say state capitalism. State-led capitalism will be more correct way of saying. State-led capitalism. Actually, যদি আমি liberalism কি হয় বুজি পাও, then it is a oxymoron. ইংৰাজীত oxymoron শব্দটো বুজি পাই না শুনিছে না oxymoron বুলি এটা টার্ম আছে oxymoron মানে দুটা শব্দ আমি ইউজ কৰিছো একেলগে বাট একচুয়ালি একেলগে ইউজ কৰিব নোৱাৰি এটো oxymoron বুলি কয় so state-led capitalism is something of an oxymoron মানে state যদি lead কৰি দিলে capitalism কেনেকে হ'ব because capitalism is based on the foundation of liberalism and liberalism believes that state should move out there should be no role of the state market should have the free hand but China is a curious case where we see that state is the dominant economic player markets আছে everything আছে US ত যিখিনি আছে China তো আছে but state directs it মানে আমাৰ ইয়াৰ পাব্লিক সেক্টৰ এন্টাৰপ্ৰাইজ বিলাক যেনেকে ফাংশন কৰে তাত তেনেকে নকৰে they run very professionally মানে প্ৰাইভেট সেক্টৰ নিচিনাকে ফাংশন কৰে তাত লেবাৰে ষ্ট্ৰাইক কৰিব নোৱাৰে তাত মানে ম্যানেজার্স বা how the management is they will always keep profit motive as their number one driver unlike say a public sector enterprise in India which has problems of labor unrest
which has problems of mismanagement, so resulting in losses. When our loss making PSCs bilakor ki, they are, their business model is something which is, you can say, not sustainable. But henukwa bostu China হ'ব নোৱাৰে। কেপিটেলিজমৰ যিখিনি পজিটিভছ সেইখিনি সিহঁতি সেই পজিটিভছ খিনি লাইক এফিচিয়েণ্ট মেনেজমেণ্ট, প্ৰফেচনেল মেনেজমেণ্ট সেইখিনি ইনকৰ্পৰেট কৰে। বাট অভাৰঅল যিটো ডাইৰেকশ্যন যে পইচাটো ক'ত হ'ব, ক'ৰ পৰা আহিব, কিমান এক্সপৰ্ট হ'ব, কিটো ৰেটত হ'ব, সেইবিলাক ছেট কৰে ষ্টেট। In fact, if you recall the financial crisis that I referred to in last class, the 2008 যেতিয়া USA যেটো বেংকিং ক্ৰাইচিছ হৈছিল, তাৰ পিছত বিগ বেংকছ বিলাকক USA বচাইছিলে, মানে US গভৰ্ণমেণ্টে বচোৱাটো কি কয় বেইল আউট কৰিছিলে। বেইল আউট কৰিছিল মানে কি, বেসিক্যালি এনপিএ হৈ পেলাই যেতিয়া ডিফল্ট হ'বলৈ ল'লে, USA মানে গভৰ্ণমেণ্ট অফ USA pumped taxpayers money into these banks to save these banks. বহুত ক্ৰিটিচিজমো হৈছিল এটোৰ কাৰণে। But that is another example of state capitalism in a way, because state is intervening on behalf of big business in a capitalist model. So state তাতে passively হৈ থকা নাই যে ওকে ডিমান্ড সাপ্লাই কৈছে যে এটো ফল হ'ব লাগে ফল হওক, মানে passive observer হিচাপে থকা নাই। State tends to play the role actually for generally in favor of big businesses. So I mean এনেকুৱা নহয় যে অকল চাইনাই এনেকুৱা টাইপ ফলো কৰে। State is always an important actor, economic actor, but চাইনাত বেছি ডমিনেন্ট আৰু সেইটোৱে চাইনিজ মডেলটো, মানে সব ক্ষেত্ৰতে ডমিনেন্ট হয়। আমাৰ ইণ্ডিয়াত সাপোজ এতিয়া when you were talking about say কারেন্সি এক্সচেঞ্জ রেট, আমার রুপি, আমি যদি আপনার মনত আছে আই থিংক 2 বছৰ মান আগতে রুপি ওয়াজ এট এ ফ্রি ফল, 2 বছৰ নে 1 বছৰ মান আগতে 80 85 এনেকুৱা। এতিয়া রুপি ডলার এক্সচেঞ্জ রেটটো কিমান হয়? Any idea? Around 83 মান হয় নেকি? So 83 যদি এতিয়া আছে, it is okay, but I clearly remember I think couple of years back rupee was devaluing. Rupee value to fall হৈ আছিল 75 76 77 78 এনেকৈ বাঢ়ি গৈ আছিল। So হেনেকুৱাটো state could have let rupee fall। বহুতেতো এনকাৰেজ কৰিছিল যে ওকে রুপিয়ে একচুয়ালি ওভার ভ্যালুড হৈ আছে, একচুয়ালি ডিভ্যালুয়েট হোৱাটো বেয়া কথা নহয়। ডিভ্যালু মানে কারেন্সিটো, আমি শ্রীলঙ্কা ক্রাইসিসটো হেতু বস্তু, শ্রীলঙ্কা ক্রাইসিসটো বিকজ রুপিটো সিহঁতৰ শ্রীলঙ্কান কারেন্সিটো একচুয়ালি বেছি ষ্ট্ৰং হৈ আছিল আচলতে যিমান হ'ব লাগে। এইটো এটা ওয়ান অফ দা ফ্যাক্টৰস। কেতিয়াবা পিছত মই বুজাম বেলেগ কনটেক্সটত যে কেনেকে এক্সচেঞ্জ ৰেটটো বেছি হেৰি হৈ থাকিলে সেইটোৱে সেনেকুৱা ক্রাইসিস আনিব পাৰে। বাট ইয়াত মই এইটো কথা ক'ম যে আমাৰ রুপিটো ফল হৈ আছিল, তেতিয়া পিছত আরবিআই ইন্টারভিন কৰিলে, মানে ষ্টেটে ইন্টারভিন কৰিলে টু এনশিওর দ্যাট মানে ভলেটাইলিটিটো নাথাকে আৰু বেছি ভলেটাইল হৈ নাথাকে। ইন্টারভিন কি আৰু আরবিআই ডলার পাম্প কৰিলে যাতে রুপি ভ্যালুটো বাঢ়ে। সো বেসিক্যালি মাঝে মাঝে স্টেটে সবতে ইন্টারভিন করে based on degree is different. So China too, it is totally the state is the number one actor at all instances. তাৰপিছত another again important term that we can refer to আচ্ছা, আমি এটা মার্কেটাইলিজমৰ কথা কলো যে আমি এই বুলি কৈছিলো যে যেতিয়া মানে গভৰ্ণমেণ্টে পলিচি বিলাক বনাই যাতে এক্সপোর্ট এনকারেজ হয়, মানে বেসিক্যালি ইটস prosperity is dependent on the
market exposure that it gets. এটা এই আইডিয়াটোতো এতিয়াও আছে কিছুমান ক্ষেত্ৰত, যে USA এৰ ক্ষেত্ৰত ট্ৰাম্পৰ সময়তো আমি দেখা পাইছিলো যে USA was saying যে আমেৰিকা ফাৰ্ষ্টৰ কথা কৈ আছিলে। আমেৰিকা ফাৰ্ষ্ট মানে কি, যে এক্সপোৰ্টছ বঢ়োৱা, আমেৰিকাৰ ইনকাম বঢ়োৱা নেটৱৰ্ক এক্সপোৰ্টছ। চ' যেতিয়াই আমি সেনেকুৱা পলিচিছ দেখো যে এতিয়াও যে য'ত এক্সপোৰ্ট অৰিয়েণ্টেড হেৰিটো বেছি, ফ'কাছটো বেছি, that is some form of mercantilism. So for that matter, mercantilism, China is the dominant example. চাইনাৰ উদ্দেশ্যটো কি, আগতে প্ৰি মানে আপোনাৰ হেৰি প্ৰি এডাম স্মিথৰ মাৰ্কেটাইলিজিমৰ উদ্দেশ্যটো আছিলে এক্সপোৰ্ট বঢ়াই পেলাই কি কৰা, যাতে আমি ষ্টক আপ বুলিয়নছ, বুলিয়নছ শব্দটো have you heard about this term bullion? বুলিয়ন শব্দটোৰ অৰ্থটো জানেনে? বুলিয়ন মানে it is a chest of gold and silvers, ভেৰিয়েবল যিখিনি কাৰেঞ্চি থাকে, জেনেৰেলি গোল্ড এণ্ড চিলভাৰ এটা মানে বেষ্ট ষ্টেণ্ডাৰ্ড সেইটো সময়ত। চ' পাৰ্পাছটো সেইটোৱে আছিল যে আল্টিমেটলি ইউ ষ্টক আপ এনাফ অফ গোল্ড এণ্ড চিলভাৰ, আৰু যাতে ইউ কেন ট্ৰেড বেটাৰ। এতিয়া চাইনাই কি কৰে, হোৱাট ডাজ চাইনা ডু? চাইনাই এতিয়া কি ষ্টক আপ কৰে? Forex reserves. Because gold and silver, that also can be monetized in terms of currency. So এতিয়া China is stocking up forex reserve, যেটো এতিয়া China BRI CRI use কৰি আছে। So again, same model, the export oriented come, আমি এটো মানে to ensure that you get the maximum export earnings, আৰু at the cost of মানে other players ability to earn earnings, like say বাকি competitors বিলাকক তো ধুলিসাতে কৰিলে চাইনাই এক্সপোর্ট মার্কেটত। এতিয়াতো হাই এন্ড টেকনোলজিটো চাইনা ইজ কামিং আপ, স্পেচিয়ালি চিপ ডিজাইন এইবিলাকতো মাইক্ৰ মানে কি কয় এইটো ইলেক্ট্ৰনিক্স ইণ্ডাষ্ট্ৰি এইবিলাকতো চাইনা ইজ ডুইং কোৱাইট ৱেল, 5G, quantum computing, they are doing it. So the basic idea that I want to impose on you is that mercantilism is not something of the past that happened earlier. এতিয়াও হৈ আছে in a way, and China is a prime example. USA করে মাঝে মাঝে, ঠিক আছে? ফ্ৰী ট্ৰেডক আজিকালি আমি এতিয়া মানে কিহৰ লগত এছ'চিয়েট কৰো, গ্লোবেলাইজেশ্যনৰ ওপৰত এছ'চিয়েট কৰো। গ্লোবেল ট্ৰেড এলাউ কৰা, গোটেই যাতে যিটি কাণ্ট্ৰিৰ লগত ট্ৰেড কৰিব পাৰে, ডেট ইজ হোৱাট উই এছ'চিয়েট উইথ, ঠিক আছে? আইডিয়া, নেক্সট আইডিয়া ইজ behavioral economics. Behavioral economics, ৰিচাৰ্ড থেলাৰ বুলি এজন ইকনমিষ্ট আছিল, তেওঁ নোবেল প্ৰাইজ পাইছিল for his book called মানে famous idea of nudge. মানে এটোৰ ইমপ্লিকেশন কি, স্বচ্ছ ভাৰত অভিযান, বেটি বাঁচাও বেটি পঢ়াও, এইবিলাক কি, এইবিলাকেও এই মডেলটোৱে ফলো কৰে, নাচ। যে আমি যেটো অৰিজিনালি ইকনমিক ৰেচনেলিটি এটা ফাউণ্ডেশ্যনত ৰাখি পেলাই ইকনমিক সাবজেক্টটো এপ্ৰোচ কৰিছিলো, সেটোৰ শৰ্টকামিংছ খিনি আমি গম পাইছো, যে ইকনমিক ডিসিশন মেকিং ইজ নট অলৱেজ বেসড অন মানে proper logic of demand and supply. No, it doesn't happen that way. So what we can do is, in a positive way, you can motivate and influence people to behave in a particular manner. Behave মানে your exercise your rationality in a particular manner, so that it yield good good results in both macro and micro.
Suppose আমি savings encourage কৰিব লাগে, সেইটো কাৰণে we can do something like say কিবা কিবি interest rate কমাইছো, কিবা কৰিছো, nudge কৰে. So behavioral economics, the idea of behavioral economics is again relevant for government policies. এইবিলাকৰ ক্ষেত্ৰতো আমি দেখা পাওঁ, ঠিক আছে? So you will get opportunity to use it somewhere or the other. Then the idea of green economics. Green economics, what is green economics? It is accepting the fact that economic growth will necessarily involve environmental cost. So a cost to যেতিয়া আমি account করিম, the cost in terms of pollution, cost in terms of say how you are using your biodiversity, এইবিলাক যেতিয়া আমি account করিম আমাৰ economic modelত, that will be basically মানে যেটো আমাৰ মানে if you are familiar, you might be familiar with this triple bottom line approach বুলি কয়. Triple bottom line approach, triple bottom line বুলি ক'ব পাৰি যে production মানে যেটো process of economy কি হয়, production হয়, distribution হয়, consumption হয়, all the three should be for, obviously it will be driven by profit, but planet and people also should be part of the equation. So any economic model that works on this triple bottom line of profit will obviously be profit oriented, but planet and people are also part of the consideration. So basically sustainable growth of কথা কয়, well-being of কথা কয়. আৰু এটো আমি কি বিলাক ক্ষেত্ৰত দেখা পাওঁ, there is something called green GDP. Green GDP কি হয়, মানে আমি আমাৰ যদি আমাৰ বোলে আমাৰ 3 trillion dollar economy, তাতে যদি আমি environmental cost to include কৰো, তেতিয়া হলে হয়তো আমি 3 trillion নহয় 2.5 trillion হে। So green GDP will obviously be lesser than the real GDP. গম পাইছে না, এটো কিয় lesser হ'ব? We are taking into account the environmental cost involved. তাৰপিছত আমাৰ SDGs বিলাক, sustainable development goals, all these things are part of green economics. Are you clear till now? Are you clear with what we are doing? Okay. So having referred to the fact that we have followed a mixed economy model, আচ্ছা বুজি পাইছে না মই যে এইবিলাক বস্তু যে দি আছো, যে আমি যে গ্ৰীণ ইকনমিক্সৰ কথা কৈ আছো, বিহেভিয়াৰেল ইকনমিক্সৰ কথা কৈ আছো, ক'ত ক'ত কেনেকুৱা জায়গাত ইউজ কৰিব পাৰিম গম পাইছে না? মানে এইবিলাক বস্তু ডাইৰেক্টলি ৰেফাৰ কৰিব পাৰে। সাস্টেইনেবল ডেভেলপমেন্টৰ কথা আহিলে গ্ৰীণ ইকনমিক্সৰ কথা আহিব, নাজ থিওৰিৰ কথা আহিব, ডেভেলপমেন্ট ইকনমিক্সৰ কথাটো আহিব, এইবিলাক বস্তু গান্ধীয়ান ইকনমিক্সটো গম পাইছে। ডিসেন্ট্রালাইজ এটো আইডিয়া, মানে বস্তু এটা আমি এনে চাও, I can say anything and you may still find it useful, but that is not the point. মানে পইণ্টটো এটো যে আমাৰ সদায় পৰীক্ষাত এনেকুৱা টাইপৰ কোৱেশ্চন আহে, সো মই এইবিলাক বস্তু ইউজ কৰিব পাৰিম, সেই বস্তুটো এতিয়াৰ পৰাই ক্যালকুলেশন থাকিব লাগিব। Otherwise it will just be some random notes on your copy which you will never be using in exam. That should not be the way you are using the resources that you have.
So moving ahead, the mixed economy model. এটোৰ ওপৰত অকমান ডিটেইলছত যাম আমি বা নেহৰুবিয়ান যেটো model of economy that we have in India. What is it? What are the issues involved with it? So এটোটো আপলে গম পাইছে যে it is basically, you can say it is a subset of socialism, mixed economy. যেটো আমাৰ post independence আমি এটো মডেল লৈছিলো যে মানে ইয়াৰ মেইন আইডিয়াটো কি, it is basically drawing itself or drawing inspiration from the socialist economies. Okay. Sorry, Jawaharlal Nehru was the prime architect of this idea. So he believed in this idea a lot, and that is how we arrived at it. Now, when we say that economic development post-independence is driven by the idea of mixed economy, what actually we mean is that আমি মানে practically আমি এইটো বস্তুটো কোনটো ক্ষেত্ৰত দেখাব যে mixed economy যে হল, how do we see the idea of mixed economy post independence in India? কোৱেশ্চনটো বুজি পাইছেনে মোৰ? স্যার আকৌ এবাৰ কৈ দিব নেকি কোৱেশ্চনটো? How do we see the realization of this idea of mixed economy in post independence India? আমি এই বস্তুটো ইন্ডিপেন্ডেন্স আমি কলো যে মানে ইন্ডিয়া followed the model of mixed economy. এটো প্র্যাকটিক্যাল ফর্মটো কি? আমি কৈছো যে প্রাইভেট সেক্টর থাকিব, পাবলিক সেক্টর থাকিব, পাবলিক সেক্টর গভর্নমেন্ট সেক্টর উইল বি ডমিনেন্ট বা এইবিলাক, কিন্তু প্র্যাকটিক্যাল হেৰিটো কি? প্র্যাকটিক্যালি আমি কেনেকে দেখা পাওঁ এইটো? স্যার 5-year প্ল্যানস কি তার কারণে? এক্স্যাক্টলি, প্ল্যানিং বা planned economic development is the practical, you can say practical output, or that is how we see this idea in reality. This idea in reality it is the idea of planned economic development. Planned economic development মানে কি? যে we believe that government will be the dominant player, but there will be role for the private sector also, but that will be based on the directive of the government. So government will set the tone for it. So that is what you can say the idea of economic planning or mixed economy idea to ahe. এটুক আমি কব পাৰো যে state owns বা partially owns the economy and directs it in a centralized manner. ঠিক আছে, সেন্ট্রালি স্টেটে centrally control করবে, বা state will set the priorities.
ঠিক আছে, ক'ত কিমান কৰিব লাগে, কোনটো সেক্টৰত ইনভেস্ট কৰিব লাগে, কোনটো সেক্টৰত কৰিব নালাগে। প্লেনিঙতো আমি এইটোৱে দেখা পাওঁ ন। প্ৰথম 5 ইয়াৰ প্লেনত ফ'কাছটো আছিল এগ্ৰিকালচাৰ, সেকেন্ড 5 ইয়াৰ প্লেনত ফ'কাছটো আছিল হেভি ইণ্ডাষ্ট্ৰিজত। এইটো হু ইজ ছেটিং দ্য টোন? The state is setting the tone, na? Centralized way it is getting planned or it is getting executed. So that is the idea of mixed economy that we have. There will be the state as the as a driver of economic growth, but that doesn't mean that there will be no private sector. But কোনটো এক্সটেন্টলে private sector participate কৰিব, কোনটো sector থাকিব, হেতু that will be based on how state or how state directs. So হেতু কাৰণে আমি দেখা পাওঁ যে 1991 আগলৈকে যিমান কিটা আমাৰ 5 year plan হৈছিলে, সেই প্ল্যান কিটা ডাইৰেক্টিভ প্ল্যান বুলিও কওঁ। আৰু পোষ্ট 1991, এইটো প্ৰি 1991 দেই, পোষ্ট 1991তো আমি প্ল্যানিং একদম নাইকিয়া হৈ যোৱা নাছিল নহয়, আমাৰটো কন্টিনিউ হৈ আছিল 12 5 year প্ল্যানলৈকে। তাৰ পিছৰ কিটাক আমি কি বুলি কওঁ, ইণ্ডিকেটিভ প্ল্যান বুলি কওঁ, যে ষ্টেটে ইয়াত একদম ডাইৰেকশ্যন দিছিল হেতুলৈকে, কিন্তু ইয়াৰ পিছত পোষ্ট 1991 পিছত ষ্টেট ষ্টাৰ্টেড ইণ্ডিকেটিং দ্য এৰিয়াজ কি ওকে, মানে পাব্লিক সেক্টৰৰ অবভিয়াসলি ৰোলটো তাৰমানে আৰু কমি যাব, প্ৰাইভেট সেক্টৰৰ ৰোলটো বাঢ়ি যাব, আৰু ষ্টেট উইল বি মেয়াৰ ইণ্ডিকেটৰ্ছ দ্যাট ওকে আমি এনেকুৱা, এতিয়া যেনেকে নিৰ্মলা সীতাৰামনে কয় যে এতিয়া কিন্তু দিছ ইজ টাইম ফৰ প্ৰাইভেট সেক্টৰ টু কাম ইন। So নিৰ্মলা সীতাৰামনে এইটো কোৱা নাই যে ওকে ষ্টিল, আইৰন এণ্ড ষ্টিলে ইমান টকা খৰচ কৰিব লাগিব ইয়াত, হেভি ইণ্ডাষ্ট্ৰিজে ইয়াত ইমান খৰচ কৰিব লাগিব, ডিফেন্সত ইমান খৰচ, সেইটো কথাটো তেওঁ ডাইৰেক্টলি কোৱা নাই প্ৰাইভেট সেক্টৰে ক'ত কি স্পেচিফিকেলি কৰিব, বাট এটা পলিচি ডাইৰেকশ্যনটো সেট কৰিছে। সো দ্যাট ইজ বেসিক্যালি ইণ্ডিকেটিভ। বাট আগতে ইয়াৰ 1991 লৈকে একদম ক্লিয়াৰলি থাকিব যে ওকে আমুলে ইমানটাহে বাটাৰ বনাব পাৰিব, আমুকে শেখ ব্ৰাদাৰ্ছে ইমানটাহে ব্ৰেড বনাব পাৰিব, এই টাইপৰ একদম ডাইৰেক্টিভ আছিল। সো এইটো ইকনমিৰ আন এটা নাম আছিলে কি, কমাণ্ড ইকনমি বুলিও কয়। সো কেতিয়াবা যদি আপোনালোকে পায় কমাণ্ড ইকনমি, ডাইৰেক্টিভ ইকনমি বা ষ্টেট কন্ট্ৰলড ইকনমি বা প্ল্যান্ড ইকনমি, এইবিলাক সব এভৰিথিং indicates the same thing. So what is a planned economy? Idea to buji pale, it is basically when the state directs the path that economy will follow in a centralized manner. And planned economy doesn't mean that there will be no private sector. Private sector will be there with a, you can say, a residuary role at a play kore as directed by the government. That is why it is called mixed. So the fully socialist holden private sector role na thakile hoy, that is মানে true socialism, the conventional sense of classical sense of socialism hai, that private sector na thake. Are you clear? Kiba doubt ase? Buji paise planned economy ki hoy? Confusion lagise nei kabar? No, no. শুনা পাইছে না এতিয়া? শুনা পাইছে না? Yes.
Okay, so দেখা পোৱা নাই নেকি? মই মানুহটো নাইকিয়া গলো। মানে দেখা পোৱা নাই ন? শুনা পাই আছে চাগে? Can you see me? হয় স্যার, আপোনাক দেখা পোৱা নাই স্যার। দেখা পোৱা নাই যদি কথা নাই, শুনা পালে হ'ব। এইটো দেখা পাই আছে বৰ্ডখন। I don't know what is not working, but my speaker camera-টো কাম কৰা নাই। So why did we adopt this model? আমি কিয় এইটো মডেল adopt কৰিছিলো? কোনোবাই ক'ব পাৰিব নেকি? আমি আলোচনা কৰিছিলো ইনডাইৰেক্টলি। আমি কিয় প্ল্যান্ড ইকনমি মডেলটো ফালে গলো? আমিতো সেই সময়তো জাপানক দেখা পাইছিলো। জাপান নহয়, এই USSC দেখা পাইছিলো। জাপানতো প্ল্যান্ড ইকনমি আছিল। কোনোবাই কিবা ক'ব নেকি এইটোৰ বিষয়ে, যে আমি এইটো মডেল কিয় ললো? কিয় ল'ব মানে put yourself on that time. Why? Yeah, Saklen, tell me. Sir, because সেইটো সময়ত ইনইকুৱেলিটি বহুত বেছি আছিলে আৰু আচ্ছা, এণ্ড প্ৰাইভেট ছেক্টৰটো ইমান বেছি ডেভেলপ নাছিলে যে পাব্লিক ছেক্টৰটো আপলিফ্ট কৰিব পাৰে। প্ৰাইভেট ছেক্টৰ ইমান ডেভেলপ নাছিল, পাব্লিক ছেক্টৰ আপলিফ্ট কৰিবলৈ মানে ছ'চিয়েল ৱেলফেয়াৰ কৰিবলৈ বেচিকেলি। চ' উই ডিচাইডেড ডেট পাব্লিক এজ ৱেল এজ প্ৰাইভেট ছেক্টৰ দুইটাকে এটা ট্ৰাষ্ট দিব লাগিব। পাব্লিক আৰু প্ৰাইভেট দুইটাকে ট্ৰাষ্ট দিব লাগিব সমানে। ফাৰ্ষ্ট প্লেনটোতো আমি এগ্ৰিকালচাৰত গুৰুত্ব দিছিলোঁ, চ' উই লেফ্ট দি প্ৰাইভেট ছেক্টৰ, লেফ্ট আউট দি প্ৰাইভেট ছেক্টৰ এণ্ড দেন হেভি ইণ্ডাষ্ট্ৰিজত গুৰুত্ব দিলোঁ আমি ছেকেণ্ড 5 year প্লেনত। সেইখিনি বুজি পাইছো, সেইখিনি কথা কৈছো। আপুনি এটা ভাল পইণ্ট ক'লে যে আমি মানে এইটো মডেল যদি এডপ্ট নকৰিলো হয়, প্ৰব্লেমটো এইখিনিতে আছে যে আমাৰ যিখিনি ইনইকুৱেলিটি বা পভাৰ্টি বা এইবিলাক চেলেঞ্জেছ আছে। চ' সেইটো কাৰণে we had to adopt a planning approach, otherwise আমাৰ ইকনমিক পইচাটো কনচেন্ট্ৰেট হৈ থাকিলে হয় নাই? এনেকুৱা এটা প্ৰব্লেম আহিলে হয়। অডিঅ'টো আহিছে নাই? মিউট আহি আছে, অডিঅ'টো আহি আছে। আহি আছে স্যার, ভিডিও আহি আছে। Okay, so quickly, প্ৰথম কাৰণ যদি আমাক সোধে তেতিয়াহ'লে আমি ক'ব লাগিব যে the colonial experience of having been colonized by a country, or you can say by the forces of capitalism only, na? We were colonized by the forces of capitalism. So obviously we will have a negative attitude towards that model. So
colonial experience of having been colonized by forces of liberalism was a good enough reason to look for an alternative model of economic development. লিখিব পাৰিব না এইটো? Can you write it? Okay. Next is go back to that time period. মই কালি কৈছিলো 1929 depression হৈছিলে, Great Depression in USA. How did USA overcome? Through Keynesian economics. Roosevelt সেই সময়ত I think Roosevelt আছিল না? FDR Roosevelt আছিল চাগে প্ৰেসিডেন্ট সময়ত। নিউ ডিল বুলি কৈছিলে সেই সময়ত যিটো ইকনমিক মডেলৰ কথা কৈছিল ইউএছত। দেন দা মানে 1917 আপুনি যদি হিষ্ট্ৰী পঢ়িছে জানে যে ৰাছিয়ান ৰিভলিউচন 1917 শেষ হৈছিলে, তাৰপিছত মানে Soviet Union was established and then it started growing rapidly. Again, base effect had a role to play, but Soviet Union was unaffected by the Great Depression because it was not exposed to the foreign markets. But foreign interactions ইমান বেছি নাছিলে. It was domestically driven. So Soviet Unionৰ experience সেই সময়ত 1920s আৰু কেনেকে USAও New Deal বা Keynesian economics is basically orientation to কি? Orientation is socialist না? যে যেতিয়া ইকনমিকটো বেয়া হৈ থাকে তেতিয়া ষ্টেটে ইন্টাৰভিন কৰিব লাগে, ষ্টেটে ইনভেস্ট কৰিব লাগে বেছি। সো ষ্টেটে লিডিং ৰোল প্লে কৰাটো হেতু ক'ত আছে? ক্যাপিটালিজমত আছে না সোশ্যালিজমত আছে? সোশ্যালিজমত আছে। সো ইন এ ওয়ে উই স দ্যাট সেই সময়ৰ কিছুমান বিগ চ্যালেঞ্জেস সলভ কৰাৰ কাৰণে ইউ হ্যাড টু এট লিস্ট গো along socialist principles if not the whole model itself. So হেতু কাৰণে আমি আমাৰ ফ্রিডম ফাইটার বা আমাৰ সেই সময়ৰ যিখিনি থিংকার্স আছিল, all the মানে erudite people of that time, they felt that Russian experience or মানে how the world reacted to certain important economic shocks that showed that socialism might be a good alternative to look forward to. And hetu karone pure socialism kotha koa ase, pure socialism to kind of private sector nathakibo, everything will be under the state. Henuka type eta nohoy, jitu democratic socialism ba mane jot mane balanced way, mane jot olop state will be the dominant role but there will be space for individuals to grow also. So this is the second reason সেই সময়ৰ historical circumstance pushed India towards that model. Third reason you can say is that, as Sakleen rightly pointed out, we didn't have a significant private sector. In fact, you should know in 1944, to be precise, there was something known as the Bombay Plan of 1944. Do you know the contents of it? History, modern Indian history to lage, but yate moi koi diu, Bombay Plan was a plan given by the leading businessmen and industrialists of that time, namely Purushottam Das Thakur Das. JRD Tata, GD Birla. So এতিয়াতো আপোনালোকে ইমাজিন কৰিব যে তেওঁলোকে ক'ব যে কৰ্পোৰেট ট্ৰেড টেক্স কাটিব লাগে, প্ৰাইভেট ইনভেষ্টমেন্টৰ কাৰণে বহাব লাগে, কিন্তু তেওঁলোকে সেইবিলাক বিচাৰিছিল নেকি এই সময়ত? কি বিচাৰিব পাৰিছিল চাগে কওকচোন? সেই সময়ত what was the state of India's industries during that time? মানে what was the state of India's economy, to be precise, at that time?
state of economy at pre-independence. Yeah, all those things will come, but big picture to চাও আমি আগতে যে সেই সময়ত ইকনমি নেচাৰটো কেনেকুৱা আছিল এক নম্বৰ কথা আছিলে যে আমি এক্সপোৰ্ট কৰিছিলো বাট এক্সপোৰ্টস ওয়ে প্ৰাইমেৰিলি কি আছিল primary কি আছিলে agriculture based আছিল ইয়া কমোডিটিজ হয় না কমোডিটি গুডস আমি ফিনিশড গুডস এক্সপোর্ট কৰা নাছিলো কমোডিটিজ বা ৰ মেটেৰিয়েলছ যেটো কয় লাইক কটন হয় না বা বাকি নেচাৰেল মিনাৰেলছ এইবিলাক আমাৰ এক্সপোর্ট আছিলে secondly we had a very negligible industrial base আৰু thirdly unproductive agriculture এইটো কথা বহুতে পাহৰি যায় যে আমাৰ state of agriculture ইমান ভাল নাছিলে actually there is a research paper 1901 or pra 1947 hole India's economic growth rate is hardly মানে 2% ne I think around 1% 1.1% ne kimane ase to you imagine ami sarita doshokot okol 1% growth hot asu in spite of having such a low base ta mane kenekua beya obostha asil economically speaking মানে দুটা তিনটা জেনারেশনত কোনো গ্রোথই নাই মানে বুঝছে এগ্রিকালচার যদিও ডমিনেন্ট ইকোনমিক এক্টিভিটি আছিল বাট তাতো কোনো গ্রোথ নাই এই সময়ত মনত পেলাকচোন ফেমাইনস বিলাক হৈছিল বেঙ্গল ফেমাইন তাৰপৰা বিভিন্ন ওয়াৰ যুদ্ধটো ইম্প্যাক্ট হৈছিল হয় না বাকি সিভিল সোসাইটি সিভিল আনৰেষ্টটো আছিলেই ইন্ডিপেন্ডেন্স মুভমেন্টৰ পাৰ্টত সো আমাৰ সেই সময়ত আমি সেই কনটেক্সটটো বুজি পোৱাটো বহুত দৰকাৰী এনেকুৱা এটা সময়ত আমি ইন্ডিপেন্ডেন্স হৈছো বাট দ্য ষ্টেট অফ ইকনমি ওয়াজ প্যাথেটিক there was food insecurity food security challenges asile so enekua ta khetrot aru khetute ami dekha pa first 5 year plan hetu karone ami agriculture focus korisu jate ami at least ami food or khaddor khetrot ami secure hoilo so that shows the state of economy that India was so enekua ta context aru সেই সময়ত যিখিনি ইন্ডাস্ট্ৰিয়েলিষ্ট আছিল যি দুই এটা ইন্ডাস্ট্ৰিয়েলিষ্ট আছিল লাইক সে জেআৰডি টাটা বিৰলা তেওঁলোকে তেতিয়া বুলে তেওঁলোকৰ বুলে অইল ৰিফাইনাৰী বা ষ্টীল এণ্ড আইৰন এনেকুৱা টাইপ নাছিল নহয় তেওঁলোকৰ বেসিক্যালি देयर ইন্ডাস্ট্ৰি ওয়াজ হোৱাট বেসিক্যালি ইট ওয়াজ টেক্সটাইল বা কনজিউমাৰ ইন্ডাস্ট্ৰি সৰু সৰু কনজিউমাৰ গুডছ বনায় Bombay basically it was a textile capital textiles trading কৰে so এইবিলাক সব টেক্সটাইল এক্সপোৰ্টাৰ বা টেক্সটাইল বিজনেছত থকা মানুহ আছিল টাটা হক বিৰলা হক ঠিক আছে তেতিয়া হেভি ইন্ডাস্ট্ৰিজত নাছিলে ন পিছত আহিছে হেভি ইন্ডাস্ট্ৰিজৰ কথাটো তেনেকুৱা এটা ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে কি বিচাৰিব তেওঁলোকে তেনেকুৱা এটা কনটেক্সটত তেওঁলোকে প্ৰথমতে বিচাৰিছিল যে the free India তেওঁলোকে যাতে গ্ৰো কৰিব পাৰে state should play the role of protector of domestic business interest by how by checking foreign investment যাতে বাহিৰৰ পৰা আহি পেলাই আকৌ ফৰেন কম্পিটিশনে আহি ইন্ডিয়ান ইন্ডাস্ট্ৰি গ্ৰো কৰিবলৈ নিদিয়া হৈ না যায় এক নম্বৰ কথা দুই নম্বৰ কথা হৈছে কি যে state should provide the infrastructure for the local industries to grow like basic industry বুলি ক'লে do you know what is basic industry যিবিলাক ইন্ডাস্ট্ৰিৰ বেসিছত বেলেগ ইন্ডাস্ট্ৰি ডেভেলপ হয় যে যিবিলাক মেশিনে বেলেগ মেশিন বনায় যে বহুত ডাঙৰ ডাঙৰ যিবিলাক আইৰন এণ্ড ষ্টীল ইন্ডাস্ট্ৰিজ থাকে এটা বেসিক ইন্ডাস্ট্ৰি বুলি কয় they produce the heavy machineries for other machines to make machines so হেনেকুৱা জেগাত ইনভেষ্টমেন্টটো কৰিব পৰা ক্যাপাসিটি আমাৰ লোকাল ইন্ডাস্ট্ৰিয়েলিষ্টৰ নাছিল সো বম্বে প্ল্যান মতে এটো আছিল যে ষ্টেটে লিডিং রোল প্লে কৰিব দুটা কাৰণে এটা তো ডমেস্টিক মার্কেট বা ডমেস্টিক ইকোনমি টু ৰিজুভিনেট কৰাৰ কাৰণে ইনভেষ্টমেন্ট কৰিব ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ইনভেস্ট কৰিব আৰু সেকেন্ডলি ডমেস্টিক ইন্ডাস্ট্ৰি টু প্ৰটেক্ট কৰিব যাতে ফৰেন কম্পিটিশনে আহি পেলাই শেষ কৰি নিদিয়ে ঠিক আছে
So তাৰ মানে কাইলৈ যদি আপোনাক সুধে যে বম্বে প্লেনত ইণ্ডাষ্ট্ৰিয়েলিষ্ট বিলাকে এইটো কৈছিল নেকি যে গভৰ্ণমেণ্টে ইণ্টাৰভিন কৰিব নালাগে, আমিতো আজিৰ নচনত ভাবিলেতো ভাবিম যে হয় গভৰ্ণমেণ্টে ইণ্টাৰভেনশ্যন নকৰিবলৈ কৈছিল চাগে, কিন্তু নহয়, তেওঁলোকে কৈছিলে যে গভৰ্ণমেণ্ট should intervene to create the environment and as well as to protect the environment from foreign competition. Are you clear with the Bombay plan? Yes, sir. So মই এইটো কথাটো এইটো কাৰণে কলো যে সেই সময়ত মানে প্ৰাইভেট সেক্টৰ সিগনিফিকেন্ট নাছিল, সেইটো কাৰণে সেইটোৰ কানেকশ্যনত we discuss this idea, but it is something separate from the context we are discussing that why we adopted economic planning. সেই সময়ত there was no significant private sector. আৰু another important point why we adopted planning was that there was need for redistribution of wealth. কাৰণ poverty বহুত আছিল ন, so আমি grow কৰিলে মানে basically economy again wealth creation কৰিলে নহব, আমি wealth to redistribute কৰিব লাগিব because we had poverty challenges. So সেইটো কেতিয়া possible হয় যেতিয়া আমি plan do it কৰো, যে গভৰ্ণমেণ্টে য'ৰ পৰা ইনভেষ্ট কৰিলে মানে poverty কমিব বা balanced regional development হ'ব। এইবিলাক কাৰণে we adopted planning. So এই মানে আমি এতিয়া what did we learn? We learned the fact that what are the scenarios that forced us to go for planned economic development. এতিয়া আমি next যিটো পইণ্টত ডিসকাস কৰিম, that is about আমিতো এতিয়াতো পৰিস্থিতিটো বুজি পালো, আমি এতিয়া পৰিস্থিতিটো বুজি পাই আমি যে প্ল্যানিং কৰিলো, এতিয়া গোল কি থাকিব প্ল্যানিংৰ, what will be the goals, what will be the goals of planning. Planning or goals কেনেকুৱা থাকিব? প্ৰথমটো as মানে obvious from the discussion above যে প্ৰথম কি হ'ব পাৰে, প্ৰথম goal কি হ'ব পাৰে প্ল্যানিংৰ? ইকোনমিক গ্ৰোথ কিহৰ কাৰণে হ'ব লাগে? Obviously to raise resources to facilitate other targets that we have, like say poverty alleviation, employment বা inequality reduction বা human capital formation, এইবিলাক যিবিলাক বাকি এতিয়া already discuss কৰিছো, regional development কথা, সেইবিলাক that is the goal না, economic growth or through দি আমি তেতিয়া সেই সময়ত এটা আইডিয়া আহিছিল trickle down economics. Do you know what is trickle down economics but trickle down growth? যে ওপৰৰ পৰা আমি যেতিয়া গ্ৰোথ হ'ব তেতিয়া তললে অটোমেটিক্যালি it will trickle down, পৰি যাব ওপৰত যেতিয়া মানে পানীটো ভৰি গলে it will then overflow and it will slowly percolate towards the bottom and everybody will get the benefits of economic growth. But in reality, why don't we see trickle down? Trickle down আমি কিয় দেখা নাপাওঁ? এই ভিডিঅ'টো কিয় অহা নাই? Let me reconnect with it. I don't know the quality of video.
Can you see me and hear me? Yes, So sir. why trickle down model didn't succeed? Sir, due to huge income inequality. Huge income inequality is a consequence of, you can say, is a consequence of a model where growth is not distributed. মোৰ কথা হল যে inequality আছিলে, সেইটোৱেটো অতৰাবলৈ আমি ট্ৰিকল ডাউন কৰিছো ন, তেতিয়াও ট্ৰিকল ডাউন হোৱা নাই, মানে সেইটো ৰিজাল্টত ইনইকুৱেলিটি সাস্টেইন হ'ল। কিন্তু ট্ৰিকল ডাউন ইকনমিক্স কেতিয়া কামত আহে, বা when does trickle down become effective? So when the sectors are interconnected. Sectors are interconnected. কিন্তু সেই সময়তো এগ্ৰিকালচাৰ ইজ a dominant sector, industry hardly grow হৈছিল। So what stopped growth? Sir, trickle down economics মানে টেক্স ৰেটছ খিনি যেতিয়া কাট কৰা হ'ল, টেক্স যেতিয়া ইম্প'জ কৰিলে ইনকামত, তেতিয়া সেইখিনি টেক্স ৰেভিনিউজ খিনি জব প্ৰমোট নকৰিলে চাগে, মে বি জব অৰ গ্ৰোথ বা ডেভেলপমেণ্টটো প্ৰমোট নকৰিলে ইকনমিকখনত। সেইটো কাৰণে instead people started buying assets. মানে কনচেন্ট্ৰেশন অফ ৱেলথ হৈ থাকিলে, পইচা ইনকাম আহিলে কিন্তু কনচেন্ট্ৰেট হৈ থাকিলে, এইটো ক'ব বিচাৰিছে? ইয়া, আৰু কোনোবাই কিবা ক'ব? স্যাৰ ইকনমিটো লাৰ্জলি ইনফৰ্মেল আছিলে সেইখিনি টাইমত, আৰু এতিয়াও ষ্টিল হৈ আছে, কিন্তু যেতিয়া ইনফৰ্মেল হৈ থাকে তেতিয়া পেমেণ্টটোতো সেনেকে নাপায়তো, ইনকামটো সিহঁতৰ এনেকুৱা হয়। একদম বেছিক কথা এটা আপোনালোকে মিছ কৰি আছে। ট্ৰিকল ডাউন হ'বলৈ গ্ৰোথ হ'ব লাগিব ন। You need huge growth, say double-digit growth for a long duration. For a country like India with such a vast population and such diversity, both in terms of geography and whatnot. আমাৰ ইয়াত properly trickle down হ'বৰ কাৰণে you need huge growth for long duration. চাইনাত যিটো হৈছিল যে 70s 80s মানৰ পৰা সিহঁতে double-digit growth for a long time it happened. It is how it could uplift people out of poverty. Am I yet to haven't you heard about Hindu rate of growth? Hindu rate of growth কি হয়? 80s এটো টার্মটো পপুলার আছে। Hindu rate of growth তো শুনিছে না নাই? So when the economy was growing only at a rate of 3 to 4%. No, মানে হেটো সাস্টেইনেবল নহয়, আৰু হেটোনো কিমান গ্ৰোথ হ'ব? হেটো 3 to 4% is nothing না। যদি আমি poverty elevate কৰিব লাগে, that is not enough growth. So the answer is trickle down didn't work because we didn't have sustained period of high growth. বাকি বিলাকতো মানে এইবিলাক manage হৈ যায়, আপোনাৰ efficiency বহাই বা মানে how you are implementing it on the ground, that is a different aspect. But the point is, for trickle down to be successful, you need growth na. Growth ক'ত হৈছিলে? আমাৰ ফার্স্ট 5-year প্ল্যানৰ টার্গেটে আছিলে 2.5%, এনেকুৱা 3%, তাৰ পিছতো আমাৰ 4-5% ডাবল ডিজিট গ্ৰোথ আমি কেতিয়া হৈছো? এই 2008-9 পিৰিয়ডতে আমি ডাবল ডিজিট টাচ কৰিছো, তাৰ পিছতো আকৌ সিঙ্গল ডিজিটত আহি গলো ন। 8, 9, 10, 11, 12 এনেকুৱা টাইমতে আমি ডাবল ডিজিট টাচ কৰিছিলো। So that is not that is why trickle down is not working, or that is showing the limitations of economic growth
model that we have followed. But still, initially I planned economy, the goal was primarily economic growth. Or economic growth for a sustained time will essentially mean that growth will trickle down, and you know what has happened. But still, that is the basic goal. Second কথা, আমি কিয় প্ল্যানিং কৰিছিলো যাতে আমাৰ ইকনমিটো আমি মডাৰ্নাইজ কৰিব পাৰো, কাৰণ আমি জানো যে আমাৰ ষ্টেট অফ ইকনমি কি আছিল প্ৰি ইণ্ডিপেণ্ডেন্স। আমিতো এতিয়া কিছুমান মানে মই এইবিলাক ডেটা আছিলে মোৰ তাত, মই বিচাৰিলে ওলাব যে 47ৰ সময়ত আমাৰ পভাৰ্টি ৰেট কিমান আছিলে, আমাৰ বাকি সোশিয়াল ইন্ডিকেটৰ্স বিলাক কেনেকুৱা আছিলে, লিটাৰেসি ৰেট কেনেকুৱা আছিল, এইটোৱে দেখাই দিয়ে যে আমাৰ মানে দ্য ষ্টেট অফ মানে what was the state of the country at that time. And you should appreciate the fact সেই কথাখিনি বুজি নাপালে আমি সেই সময়ৰ ডিসিশনস বিলাক এপ্ৰিচিয়েট কৰিব নোৱাৰিম ভালকে। আমি আজিৰ প্ৰসংগত সেইখিনি বস্তু এনালাইজ কৰাৰ কথা নহয়, সেই সময়ৰ প্ৰসংগত আমি বস্তুটো এনালাইজ কৰিব লাগিব। এটাতো it is easy to criticize the economic decisions taken at that point, but if you know the history then you will appreciate it more. So modernization was a again essential component of economic planning. Modernization, basically we are talking about technology, infusion of technology, innovation ana, R&D invest kora, ebila part of it. Technology, R&D investment, এইবিলাকৰ কাৰণে আমি প্ল্যান ইকনমি কৰিছিলো, যাতে গভৰ্ণমেণ্টৰ থাকিলে গভৰ্ণমেণ্টে যেতিয়া লাগে য'ত ইনভেষ্ট কৰিব। আমি সেইটো দেখা পাওঁ, ধৰ বিগ ডেমছ বিলাকত ইনভেষ্ট কৰিছিল 50s, হয় নাই, যিবিলাক টেম্পলছ অফ মডাৰ্ণ ইণ্ডিয়া বুলি কৈছিল নেহৰুৱে। টেম্পলছ অফ মডাৰ্ণ ইণ্ডিয়া বুলি কাক কৈছিলে নেহৰুৱে? Don't know. Third goal of planning, why we you can say why we went towards that path, it was the fact that we, or Nehru, or for that matter the leaders of the time, believed in the idea of self-reliance. Basically etu atmanirbhar buliu koy, so there is some degree of difference between self-reliance and atmanirbhar, but essentially bostutu the idea is that domestic economy upor focus to besi thakibo. Self-reliance এটা আমি যদি জাস্ট পিওরলি in terms of simple way যদি আমি এক্সপ্রেস কৰিব লাগে ইকোনমিক্যালি, it will be like you are relying on your own resources rather than depending on the resources of any other country. ঠিক আছে? So your reliance on your resources is your primacy, but এটো নুবুজায় যে আমি যিটো আমাৰ নাইও সেইখিনিও আমি কৰিম। সো হেতু কাৰণে আমি যদি কওঁ যে an economy is self-sufficient, that is different. Self-sufficient মানে যিখিনি লাগে সব আছে, কোনো দেশেই self-sufficient নহয়। আমাৰ এনাৰ্জিৰ ক্ষেত্ৰত we are dependent on others. So আমি self-reliance কৰিছো বুলি পেলাই আমি কাবাৰ পৰা এনাৰ্জিও ইম্পৰ্ট নকৰি যদি আমি আৰু গৰু গাড়ী চলোৱা আৰম্ভ কৰো, that will not work out, no? So self-reliance has a context behind it. The idea is basically we are trying to harness the resources of the country to the fullest, and along with it, it has a you can say a historical baggage associated with it, because again our colonial experience makes us fearful of the fact that it can visit us again in the form of neo-colonialism. Neo-colonialism শব্দটো শুনিছেনে? এটো এজন ঘানাৰ প্ৰেসিডেন্ট আছিল, আৰু তেওঁ পিছত হেৰিয়ত ইউএনতো তেওঁ হেৰি আছিল, প্ৰেসিডেন্ট আছিল। নিও-কলোনিয়েলিজম টাৰ্মটো তেওঁ কইন কৰিছিলে। এনেকুৱা টাইপ আফ্ৰিকান নামবিলাক অলপ এনেকুৱা টাইপ, এইটো ওয়ামে ক্ৰুমা এনেকুৱা। So what is neo-colonialism?
Sir, debt to foreign debt. Hmm? Foreign debt, debt promises into China for epic funds. Neo-colonialism means পুৰণা colonialismটোৰ অৰ্থটো কি আছিলে? Colonialism is basically a economic, you can say it is a economic relationship between a mother country and its colony, wherein the mother country বুলি ক'লে ভুল হ'ব, it's like the dominant country and its colony. They have a unequal relationship where the dominant country exploits the resources of it. এতিয়াতো ডাইৰেক্টলি তেনেকে কান্ট্ৰিৰ মাজত হেনেকুৱা হ'ব নোৱাৰে, কিন্তু এতিয়া কেনেকে হ'ব পাৰে? এতিয়া হ'ব পাৰে through MNCs, multinational corporations. So they come to invest in other countries, and that is how they make they create a scenario where the government of that country makes policies favoring them. So in a way dependency ahi jay ako jetu original colonialism idea to ki asile dependency reporte asile. So MNCs again they start creating a relationship of dependency. Africa to dekha pao the colonialism ke hol, but it again re-emerged in terms of relationship that Western MNCs had through investment in African countries. Henukwa type eta hobo dibo bisara nasil e khomoyor leaders bilake. So that is why you can say they opted for the model of self-reliance. Self-reliance mane we will use our own resources only. I think you better note it down. Means relying on resource of one's own country and not depending on the on other countries and MNCs for investment and growth. Yes, sir. Neo-colonialism or self-reliance, the idea of self-reliance, and how is it associated with the idea of neo-colonialism, and how that forms one of the important goals of planning in India. Because we wanted to be autonomous in our decision making. So a বস্তুটো reflect হয় যেটো প্ল্যানত এটো নেহৰু Mahalanobis plan বুলিও কয় second 5-year plan to man আৰু এটোৰ মানে features বুলি ক'লে মানে if you say what are the main planks of the idea of self-reliance, it is basically এক নম্বৰতে হ'ব যে the economy will be closed economy, আৰু second to হ'ব reliance on basic industries. মানে basic industries এইবিলাক basic industry মানে কি মই ক'লো অলপ আগতে বেলেগ মেচিন heavy industries এইবিলাক মানে they like steel and iron, they create machines which will create other machines. So that is how this idea came to fruition. So self-reliance or idea to through the idea of closed economies. I mean, beleg world interaction will be very close, very limited. Kobat kisman ক্ষেত্ৰটো লাগিবই, but এইটো পিৰিয়ডত আমি দেখা পাওঁ generally আমাৰ exports used to be more than imports, but scale that is not like ki bahut besi export asil, but still imports were
very lesser. In fact, another thing associated with this point is import substitution. Import substitution or কথাটো কি আইডিয়াটো যে যিবিলাক বস্তু আমি ইম্পোর্ট কৰিব লাগে সেইবিলাক ইম্পোর্ট কৰিব নালাগে আমি মানে we should make some desi alternative to it. So this is important, one of the important goals of planning. Then of course social goals asil to again it is also self-reliance is also kind of a social goal but more of a মানে you can say national interest upon বেশি আৰু focus. Then যদি social justice point of view পৰা চাওঁ যে how can we associate the idea of planning with social justice, then we will have to draw attention to the fact that through planning we are trying to realize the idea of inclusive and equitable growth. নহলে কি হ'ব, growth will be concentrated. So আমি প্ল্যানিং কৰি যাতে সেইবিলাক এৰিয়াত আমি গ্ৰোথ কৰিম য'ত চবৰ কাৰণে যায় বা পইচাটো আহিলে সেইটো গভৰ্ণমেণ্টে বিলাব পাৰে, বেনিফিটছ বিলাক বিলাব পাৰে, যাতে আমাৰ যিবিলাক জেনেৰেলি কেনেকুৱা টাইপৰ আমাৰ ডিভাইডছ আছে আমাৰ দেশখনত, আমি জেনেৰেল ডিভাইডছ বিলাক কেনেকুৱা, এটাটো বেছিক ডিভাইডটো হৈছে ৰুৰেল আৰবান ডিভাইড, এইটো এটা কোৰ ডিভাইড ইয়াত। তাৰপিছত এটাটো এগেইন আনাদাৰ ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট ছ'চিয়েল ডিভাইড ইজ মেন ওমেন ডিভাইড। জেণ্ডাৰ মানে যিবিলাক জেণ্ডাৰ জাষ্টিছৰ কথাটো এইটোৰ লগত ৰিলেটেড, দ্য আইডিয়া অফ জেণ্ডাৰ জাষ্টিছ। তাৰপিছত আমাৰ যিবিলাক মানে কাষ্ট বেছড ইনইকুইটিজ, যিবিলাক কাষ্ট ডিভাইড, এইবিলাক এড্ৰেছ কৰাৰ কাৰণে। আৰু another significant is intra-regional divide. Intra-regional divide. Through planning আমি বিলাক বস্তু মানে we will try to এটোৰ এটা example we can talk about what special category states. Do you know what is special category? To planning concept আছে so because certain states had certain shortcomings due to their geography, so they should enjoy a certain you can say advantageous treatment from the central government while distributing its resources. So hetu hisabat special category states create korile, basically again that is a kind of a social justice mechanism through which we try to address inter-regional divides. Are you clear? Are you clear? Yeah, piece of ইয়াত প্ৰথম প্লেনিঙৰ কনসেপ্টটো কোনে দিছিলে? Gave the concept of planning? Yeah, correct. তেওঁৰ নামত আমি কি সেলিব্রেট, কি এটা ডে এটা সেলিব্রেট কৰো, কি ডে সেলিব্রেট কৰো? Engineers Day. Good, very good. Are you an engineer? জানেন নাই বা কোনোবাটো engineer আছে? So M. Visvesvaraya was the pioneer of planning in India. He was the first to share the idea that we should go for planning. Again, তেওঁৰ যিখন কিতাপ পঢ়িছে M. Visvesvarayar কিতাপ এখন আছে, প্ৰিলিমছ পইণ্ট অফ ভিউৰ পৰা কেতিয়াবা ইম্পৰ্টেণ্ট হয়। Planned Economy for India. His book is known as Planned Economy
for India 1934 published হৈছিল. So it talked about the fact that again you be mindful of the time that we are talking in. Depression was a New Deal আহিছে. Soviet Union was going through their economic development processes. That is when socialism actually was much more popular than capitalism in the 30s. 20s and 30s, socialism was very popular around the world. In fact, আমাৰ স্বাধীনতাৰ সময়তো more countries were socialist than capitalist. But liberal model to basic country follow কৰা নাছিল. Only after Cold War, by the time Cold War was ending, more countries shifted towards the market economy model. In fact, countries like China, who originated on the idea of socialism but ended up becoming a capitalist country. So, basic idea is to poverty eradication through growth. যদি প্লেনিঙত হয় তেতিয়াহে আমি এইবিলাক এণ্ড মিট কৰিব পাৰিম। তাৰপিছত এইটো evolution next step is 1938 there was this National Planning Committee and of the Indian National Congress, INC. It was under the chairmanship of Jawaharlal Nehru. Again, it talked about heavy industries. 1938 heavy industries or kotha koisil. Ami finally second 5-year plan 1955-56 it was to practically materialize hoise. ঠিক আছে? কেতিয়াবা again prelims প্ৰশ্ন সুধিব পাৰে people's plan বুলি কাৰ plan to associate কৰা যায় people's plan. People's plan is the plan given by M.N. Roy. Have you heard the name M.N. Roy? Social, our communist movement India, he was one of the pioneers. He was the pioneer in fact. M.N. Roy, scholarly person. Integral humanism, that was a philosophy. My political science of life, M.N. Roy as a thinker. Gandhian planning, decentralization, agriculture development, employment generation, so sir, M.N. Royৰ philosophy to কি বুলি ক'লে? Integral humanism. Nahe, any just মনত আহিল কাৰণে কৈ দিছো। Oh no, sorry, integral humanism to হেৰিৰ হয় দীনদয়াল উপাধ্যায় কি আছিলে M.N. Royৰ কি humanism আছিলে কিবা radical humanism, sorry, radical humanism আছিলে নালাগে just to satiate your curiosity. Okay, next thing is roughly অকমান plans kita অকমান চাও 5-year plan kita important 5-year plan. The first 5-year plan asile time period was 51 to 56. Focus was on agriculture, food security. Targeted growth nahe, just you should know ketaba prelims etu সুধি দিয়ে যে কোনটো নেহৰু মেহালানবিছ কোনটো হয় প্ৰথম বহুতে প্ৰথমটোৱে বুলি ভাবে না প্ৰথমটো আমি এগ্ৰিকালচাৰ ফোকাস কৰিছিলো সেকেন্ডটোত আমি সেকেন্ড প্ল্যানটোতহে আমি যেটো প্ল্যান্ড ইকোনমিৰ যেটো আইডিয়া বা পাবলিক সেক্টৰ এন্টাৰপ্ৰাইজ কেতিয়াৰ পৰা ষ্টাৰ্ট হৈছিল সেকেন্ড প্ল্যানটোৰ পৰা বেসিক্যালি ষ্টাৰ্ট হৈছিল ঠিক আছে so you can say that তেতিয়াটো 2.1 যেটো এটো প্ল্যানৰ যিজন আৰ্কিটেক্ট আছিল his name was K.N. Raj. Terms of second 5-year plan, architect was P.
Mahalanobis, PC Mahalanobis. Mahalanobis. Focus to কি আছিলে? Heavy industries. Industrialization, প্রথমবার creation of an industrial base for India. Heavy industrialization. এই গোটেই যেটো আমি এতিয়া যিখিনি কথা পাতিলো ইম্পোর্ট সাবস্টিটিউশনৰ কথা সেলফ ৰিলায়েন্সৰ আইডিয়াটো এইবিলাক সব এটো সেকেন্ড ক্ৰাইটেৰিয়া ট্ৰিকল ডাউন এইবিলাক সব ইয়াতে আছে planet in agriculture suffered a bit. Industry although did well, but agriculture, consumer goods, they suffered a lot. In fact, pre 1991, এতিয়া আমাৰ যিমান আমি ইজিলি কনজিউমাৰ গুডছ কিনিব পাৰো ইউ ভেৰি ৱেল নো মানে সেইটো সময়ত মানে কিমান দিগদাৰ আছিল সাধাৰণ ফ্ৰিজ এটা লোৱা টিভি এটা লোৱা ইট ৱাজ এ বিগ ডিল এতিয়াতো আৰু কি মানুহে ইএমআই দি পেলাই সব লৈ লয় ন গোটেইখিনি একেলগে কনজিউমাৰ লোন দিয়ে কিবা কিবি এইটো again this is inspired by Russian model of industrialization আৰু that is how আৰু এই সময়ত এটা important innovation আছিলে was the idea of public sector enterprise they will lead the way both in terms of growth as well as in terms of employment generation সেইটো কাৰণে এই যে bank merger হয় there is huge protest this is one of the important reason কিয় হয় because original idea to employment generation also was one of the goals of setting up private public sector enterprise. Suddenly, if you close down, then it impacts the China state public sector. China PSC bilak ki boli koy SOE boli koy state-owned enterprises. Their only purpose is growth. So state decide koribo he growth to kot sai. So labor rights, protest, bilak you don't have anything. You protest and you go to jail. You to better আৰু বেলেগ বহুত জায়গাত পঠাব পাৰে হেঁতে জেলৰ বাহিৰত ইয়াৰ পিছত যিটো থাৰ্ড 5-year প্লেন আছিলে থাৰ্ড 5-year প্লেনটোত ইট ৱাজ কাইণ্ড অফ এ হাইব্ৰিড আইডিয়া লাইক মানে আমি ইণ্ডাষ্ট্ৰিটো ফ'কাছ কৰিম আৰু মানে টাইম পিৰিয়ডটো 1962 পৰা 66 চলৈকে তাৰ পৰা 62 পৰা 65 66 আৰু so here the thrust was on agriculture as well as industrialization but সেই সময়ত obviously we faced 60s period to dangerous decade বুলি কৈছিল ইণ্ডিয়াৰ কাৰণে dangerous decade বুলি এখন কিতাপ ওলাইছিল very famous you can use this book title by Selig Anderson আছিল নে কি আছিল পাহৰি ব্ৰেইনটো বেয়া হৈ গৈছিল Selig Harrisonৰ এখন কিতাপ আছিলে The India's Most Dangerous Decade বুলি India's Most Dangerous Decade বুলি কয় এই 60s দশকটোক কয় because বহুত western scholars কৈছিল যে India will not survive this decade of 60s 62 চাইনাৰ লগত যুদ্ধ তাৰ পিছত পাকিস্তানৰ লগত যুদ্ধ 65ত তাৰ পিছত ইণ্ডিয়া ফেচ ড্ৰাউটস হয় না বহুত বেছি ফুড ক্ৰাইসিস আছিলে তাৰ পিছত ইণ্ডিয়া ফেচড পলিটিক্যাল upheavals like সেই সময়তো নাগা ইনসার্জেন্সি was very much মানে হেৰি আৰু এক্টিভ ইন নৰ্থ ইষ্ট তেনেকে এইবিলাকতো বাকি সাউথ ইণ্ডিয়াত প্ৰবলেমছ ইমাৰ্জ হৈছিলে বহুত বেছি তামিল নেশ্যনেলিজম লৈ পেলাই ইস্যু আছিলে so political economic
challenges were very much there. So survival of India was put into question. So সেইটো সময়ত it was very difficult. আৰু in fact after this there was a planned holiday. মানে প্ল্যান কৰা নাছিলে এই দুই বছৰ। মানে প্ল্যান কৰিলে কি হয় জানে, প্ৰত্যেক বছৰে আপোনাৰ যেতিয়া 5 year প্ল্যান এটা থাকে, মানে every year of that 5 year plan will have a budget of its own না, এটোৰ এটা বাজেট থাকিব, এটোৰ এটা বাজেট থাকিব, এটোৰ এটা বাজেট থাকিব। সো বাজেটৰ এটা পোৰ্শনটো প্ল্যানিংৰ এক্সপেন্ডিচাৰত যাব, সেইটো কাৰণে আগতে কয় প্ল্যান এক্সপেন্ডিচাৰ, নন প্ল্যান এক্সপেন্ডিচাৰ এটা আছে বাজেটৰ পাৰ্ট। সো যেতিয়া প্ল্যান হলিডে দিয়ে মানে কি, এই 2 বছৰৰ বাজেটত প্ল্যানৰ কাৰণে খৰচ কৰিব নালাগে, you can do as the government decides. So সেই সময়ত we had green revolution, and that helped in ameliorating the condition of the agricultural sector, and we could emerge out of the food crisis. Aru be mindful of the fact that সেই সময়তে আমি IMF or ওচৰতো, that was the first time, I think 50s or late 50s that we went to IMF for the first time. How many times have we approached the IMF for loan till date? আমি এতিয়ালৈকে IMF ৰ ওচৰত কেইবাৰ গৈছো? 7 times. পাকিস্তানে কেইবাৰ গৈছে? So it is not a good comparison, but still similarly placed country, but they had to go a lot. We are not happy for that, but there's some mismanagement going on there. Aru India last time ami ketia goisilo? When was the last time we went to IMF for a loan? When was the 7th time? It was 1991-92. A balance of payment crisis of we went for the last time. So that is how things evolve. Tarpisot 69-70s, specifically I mean moving further, next important plan will be the 5th 5-year plan. 5th 5-year plan of Indira Gandhi কৈছিলে গরিবি হটাও। মানে তাৰ আগতে এটো কিয় ইম্পৰ্টেন্ট হয়, তাৰ আগতে যেটো ট্ৰিকল ডাউনৰ ওপৰত বিশ্বাস আছিল যে ইকোনমিক গ্ৰোথ হ'ব and it will trickle down to the bottom. But if 5th আৰু 6th আমি কি দেখা পাওঁ, 5th plan 6th plan যে poverty alleviation to হেনেকে আমি গ্ৰোথৰ ওপৰত ফোকাস কৰিম, গ্ৰোথে আহি পেলাই যাব, এটো নহব। তেতিয়া আমি মানে আমাৰ মানে কোর্স চেঞ্জ কৰিলো যে no, we need direct poverty alleviation program. এই 5th আৰু 6th পিছতে আমি এনেকুৱা কিছুমান প্ল্যানৰ বা প্ৰগ্ৰামৰ কথা মানে আমাৰ পলিসি ফৰ্মুলেশনত আহিলে যে we need to have specific programs for poverty alleviation. The need for specific programs for poverty alleviation first of all came to the limelight. So Tara Gota's the idea of trickle down was kind of discarded at this point. There was one umbrella scheme at that moment, Integrated Rural Development Program, IRDP. But you just be mindful of the time period that we are talking. Late 70s to early 80s, I realized that trickle down is no longer working, so we need to attack poverty directly. On কৰিব planning 1 মানে 51 পৰা planning 6 plan যেটা শেষ হয় মানে that is 1984-85 এইখিনিলৈকে আমাৰ it is, we can say this is directive planning. 85 পিছত আমাৰ actually 7th planত
আমাৰ কাইন্ড অফ ক্ৰাইচিছটো আহে, বিঅপি ক্ৰাইচিছটো আহে 85 পৰা 90 লৈকে। তাৰপিছত 90 পিছত দেৰ ইজ এ প্লেন হলিডে, দেন 8th প্লেন আহে আফটাৰ দ্য ৰিফৰ্মছ অফ NEP, তাৰপিছত তেনেকে 9, 10, 11, 12 লৈকে আমাৰ প্লেন থাকে। চ' 7 প্লেনটোত অনৱাৰ্ডছে আমি এনেকুৱা নহয় যে আমি 92ৰ পিছতহে আমি প্ৰাইভেট চেক্টৰৰ ফালে বেছি ডাইৰেক্টেড হলো, নহয়। 7 প্লেনতে there was this indication that we are moving towards more private sector participation. There was encouragement for larger contribution of private sector. ঠিক আছে? So এই 89 পিৰিয়ডতে আমাৰ কি হৈছিলে, it was for the first time that imports বাঢ়ি গৈছিলে এক্সপোৰ্টতকে। সেইটো কাৰণে আমাৰ বেলেন্স অফ পেমেন্ট ক্ৰাইচিছ হৈছিল, because we did not have the sufficient amount of foreign exchange reserve to pay for the imports. So that is why we went to IMF, and IMF put certain conditionalities on the loan, and those মানে যিবিলাক সেইটো structural adjustment program বুলিও কয়, SAP, structural adjustment program, যে আমাৰ ইকনমিক ষ্ট্ৰাকচাৰটো আমি ৰিঅৰিয়েন্ট কৰিব লাগিব, অপেন আপ কৰিব লাগিব ইকনমিটো, গভৰ্ণমেণ্টৰ ফিস্কেল পলিচিটো ৰিফৰ্ম কৰিব লাগিব, মানে ফিস্কেল ডেফিচিট কমাব লাগিব। So এনেকুৱা টাইপ কিছুমান ৰিকুৱাৰমেণ্টছ আমি ফুলফিল কৰি we went ahead with the মানে next reforms of reforms of কৈছো যে more private sector participation এইবিলাক কথা। তেনেকে ধৰক লাহে লাহে এইবিলাক ideas of inclusive growthৰ কথা হৈছিল 11-5-year প্লেনত। So যাতে গ্ৰোথটো যাতে ইকুৱেলি ডিভাইডেড হয়, এইবিলাক আইডিয়াছ আহে। এতিয়া ইমান প্লেনিঙৰ ওপৰত ডাইৰেক্টলি কুৱেশ্যন নাহে, বাট ষ্টিল কিছুমান বেচিক আইডিয়াছ কিছুমানটো আমি জানিবই লাগিব। প্লেনিং কিয় হৈছিল, আগতে কেনেকে আছিল, আৰু এতিয়া যিটো নীতি আয়োগ আহিল, নীতি আয়োগত এতিয়া যদিও we have discarded the 5-year plan thing, but still we have certain mechanisms like say 3-year action agenda, 7-year যিটো এটা হেৰি আছে, 15-year এটা প্ৰগ্ৰাম আছে, তাতো এটা কাইণ্ড অফ ইণ্ডিকেটিভ হেৰি এটা দিয়ে। বাট যিটো অৰিজিনেল 5-year প্লেনত যিটো মানে ক্লিয়াৰ মানে কিছুমান গাইডলাইনছ বা ক্লিয়াৰ ডাইৰেকশ্যনছ আছিল, আৰু সেই হিচাপত এভৰি ইয়াৰ বাজেটত আমি কিছুমান খৰচ সেই প্লেন ফুলফিলমেণ্টত আমি দিব লাগিব, প্লেন এক্সপেণ্ডিচাৰ কৰিব লাগিব, সেইবিলাক এতিয়া নাই। ঠিক আছে, আৰু ক্লিয়াৰ? ইয়াৰ পিছত যিখিনি মানে কাইণ্ড অফ ইণ্ডিকেটিভ প্লেনিঙৰ কথা কওঁ, তাতে গভৰ্ণমেণ্ট উইল এক্ট মোৰ এজ লাইক এ ফেচিলিটেটৰ, ফেচিলিটেট কৰে গভৰ্ণমেণ্টে, ফেচিলিটেটৰ। চ' দেখা পাব যে গভৰ্ণমেণ্টে ডাইৰেক্টলি কিবা ইণ্ডাষ্ট্ৰীত ইনভেষ্ট নকৰে, গভৰ্ণমেণ্টে ইনভেষ্ট কৰিব কিহত, ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ, ৰাস্তা বনাব, ৰাস্তাৰ কাষত ইণ্ডাষ্ট্ৰীটো প্ৰাইভেট ছেক্টৰে বনাব। গভৰ্ণমেণ্টে ধৰক মানে হেল্থ ছেক্টৰত ইনভেষ্টমেণ্ট কৰিব, এডুকেশ্যন ইনভেষ্টমেণ্ট কৰিব, হা। কিন্তু that is how government is trying to intervene. ঠিক আছে? Economic reforms যে হৈছিলে, the fact that we saw economic reforms in 1991 phase, economic reforms or ওপৰত অকমান মানে 1991 পিছত আমি প্ৰথম কথাটো হৈছে কি যে মানে এটা ফ্ৰেজত বা এটা ৱৰ্ডত যদি আমি ক'ব লাগে, how will we define just মানে the process of economic reforms, we can say that it is the greater involvement of market forces and private investment. তাৰমানে মন কৰিব, we are saying greater involvement, তাৰমানে total involvement নহয়, যে এতিয়া আমি কোৱা নাই যে public sector will totally go away, still we are a mixed economy। কেলে হয় আমি এইটো কালি কৈছিলো এইটো কথা।
So that is how things are. So goal to hey তেতিয়াও যিটো আছিল এতিয়াও সেইটো যে we want higher growth to address the socio-economic challenges, of say poverty, inequality এইবিলাক. So আমি যে যিখিনি আমাৰ ইনহিবিশনস আছিল, ইনহিবিশনস শব্দটোৰ অৰ্থটো বুজি পোৱা না? আমাৰ যিখিনি শংকা আছিলে in 1947, by that time we reached 1991, those evaporated. Why? Because obviously we became much larger economy compared to what we were in 47. আৰু সেই সময়ত মানে the fact that countries around the world were integrating with each other or integrating with the world economy. So socialism as an idea was no longer popular. Cold War was over at that time. So countries like China also started integrating with the world. Because আপুনি যেতিয়া isolate হৈ থাকে, you don't see capital flows. Capital flows মানে বুজি পায় না? When money comes in and goes out of your economy, that creates growth, that creates wealth না? তাৰপিছত টেকনলজি, আপুনি ৱৰ্ল্ডৰ লগত কানেক্ট হলেহে আপোনাৰ টেকনলজি ফ্লো আহিব, হয় না? So higher level of say ability to generate more finance. In fact, Indian corporates বিলাকেও বাহিৰত গৈ ইনভেষ্ট কৰিবলৈ স্কোপ পালে। তাৰ আগতে এইটো ক্লোজড আছিল, তো বাহিৰৰ পৰা আহিব নোৱাৰে, ইয়াৰ পৰা বাহিৰত যাব নোৱাৰে। কিন্তু 91ত ৱৰ্ল্ডৰ চিনাৰীটো এনেকুৱা আছিল যে মেজৰ নেশ্যনছ were integrating. They were no longer staying closed. So that is why we move towards LPG reforms or new economic policy reforms. But again, the political context of political economy, the fact that socialism lost in the battle of ideologies, that was a dominant reason. So it led to, you can say, যিটো আমাৰ original মানে নেহৰু মেহলানবিছৰ সময়ত যিটো structure আছিল, that we had something called, we had a closed or we had a over regulated বা uncompetitive. This was the nature of economy না? Regulate কাক কৰো, over regulate কাক কৰো? Obviously private sector. Regulation মানে private sector regulationৰ কথাই কৈছো. So mixed economy, there will be a private sector which is regulated by the government. So originally this was the nature of Indian economy post 1947. But as we adopted LPG reforms, all these things started changing. We became we became a deregulated economy in many aspects, and we became competitive. Listen, that is the change that happened. So there were apprehensions again, like মানে বহুতে ভাবিছিল যে হেৰি বহুত বাঢ়িব, আনএমপ্লয়মেণ্ট বাঢ়িব। আনএমপ্লয়মেণ্ট বাঢ়িব বুলি ভাবাৰ কাৰণটো বেচিকেলি এইটোৱে আছিল যে যেতিয়া আমি লিবাৰেলিজম বা LPG এডপ্ট কৰিম, তো এগেইন এফিচিয়েঞ্চিৰ কাৰণেতো আমাৰ যিটো অৰিজিনেলি মানে লেবাৰ ইন্টেনসিভ সেক্টৰস বিলাকক প্ৰমোট কৰিছিল গভৰ্নমেন্টে, because employment generation was also an important social objective to fulfill. But private sector will have no compulsion to use labor. Wherever possible, they will make it capital intensive. Industries বিলাক capital intensive থাকে আৰু labor intensive থাকে. Labor intensive industries like say textile, leather. Capital intensive industries like say electronics, heavy metal industries similar. So
Pre-1991, we were more labor intensive. Post-1991, we became more capital intensive. মানে পয়সাটো বেশি থাকিব rather than মানুহ. So essentially it will lead to something called jobless growth. Growth whole into jobs were not created. Have you heard this term, jobless growth? আৰু এটোৰ social consequences কি? Poverty বাঢ়িব, inequality বাঢ়িব, এইবিলাকতো হ'বই. Your country will be flooded with imports. Have you heard the term jobless growth? Yes, sir. এটোৰ link to এটো. এটা link এটো যে we focused on more capital intensive industries compared to labor intensive industries. আৰু second কথাটো এটো যে capital intensive industry কোনবিলাক? Basically they are মানে এনেকুৱা মানে আমাৰ manufacturing sector industries আছে আৰু basically we are talking about service sector led growth. Post 1991, our attaitke growing sectors were like software, computer science engineers were in high demand. So service sector to a basic nature as there is something called again it is a microeconomic concept. Employee elasticity. Employee elasticity hoy na edu. Employee elasticity hoy no, employee elasticity hoy. Employee elasticity মানে কি? For 1% increase in growth, what is the percentage change in employment? 1% growth hole kiman sakori generate hoy. So service sector 1% growth hot jiman to percentage generate hoy, say X percentage generate hoy, that is far less compared to say in industry sector by industrial by manufacturing sector. The industry at যদি 1% growth হয়, that will generate more jobs. So আমাৰ যেহেতু post 1991 we had service sector playing the dominant role. Manufacturing to আমাৰ নহলে হেতু লেভেলত এতিয়াহে আমি অলপমান চেষ্টা কৰি আছো manufacturing ত ঠিক কৰিব কাৰণে just to generate more jobs. But we experienced jobless growth. One reason is our growth was service sector led. Eta reason to capital intensive industries promote hol, and second to is a service sector led growth. That is, the result was jobless growth. ঠিক আছে, বুঝি পাইছেন? Are you clear till this point? Okay. Yes, sir. So আমি যিবিলাক ৰিফৰ্মছ কৰিছিলো আমাৰ কিন্তু কৈছোৱে যে এটাটো আমি প্ৰথম ক্লাছতে কৈছিলো ৰিফৰ্মছৰ কথা পঢ়তে যে ৰিফৰ্মছ বুলি ক'লে আমি কি বুজি পাওঁ যে লাইসেন্স কোটা ৰাজ শেষ কৰা বা পাব্লিক সেক্টৰ এন্টাৰপ্ৰাইজ যিবিলাক থাকিব সেইবিলাক যাতে এফিচিয়েন্টলি চলে প্ৰফিটেবল যিবিলাক হয় সেইবিলাকহে থাকে আমিতো ডু ইউ নো দ্যাট নিউ পাব্লিক সেক্টৰ এন্টাৰপ্ৰাইজ পলিচি যেটো আমাৰ 2021 ত আহিছিল নেকি যেটো নতুন পলিচি have you heard about the new policy new public sector PSC policy যেটো 2021 ত আহিছিল এতিয়াতো আমি কওঁ যে নো যে অকল মানে পাব্লিক সেক্টৰ এন্টাৰপ্ৰাইজ যিমান আছে PSC যিমান আছে আমাৰ they will be divided into two sectors strategic and non strategic strategic মানে defense communication banking finance এনেকুৱা কেইটামান চাৰিটা সেক্টৰৰ কথা কয় হেগিটাৰ বাহিৰে বাকি যত থাকিব সবতে সেল অফ হ'ব বাকি বেলেগত থাকিব নোৱাৰে বাকি non strategic sectorত we need not stay or strategic sector to jodi ami thaku it has to be bare minimum presence of bare minimum presence and most importantly post reforms the functioning of public sector enterprise will be very professional it has to be managed for a profitable with profit as a motive
and management has to act very proactively, very professionally. Say, two example is a Jagrut paper mill. Obviously, it had to close down because it was obviously not profitable. Its management was not professional management naছিলে. So সেইবিলাক reform আহিছে post 1992 1991 reforms officer আৰু বাকি reforms দেখা পাব FRBM Act. FRBM Act, that is again a consequence of these reforms. FRBM Act, Fiscal Responsibility and Budget Management. Basically, it talks about the fact that government has to maintain financial discipline. Government, for its own pleasure, it cannot keep on spending public money. Fiscal deficit বহুত বেছি উঠি যাব, সেইটো হ'ব নোৱাৰে, সেইটো post reforms that is not prescribed. এইবিলাক প্ৰেছক্ৰিপশ্যন IMF দিয়ে যে গভৰ্ণমেণ্টে ফিস্কেল ডেফিচিট কমাব লাগিব। বেসিক্যালি প্রাইভেট সেক্টর এনকারেজ কৰাৰ কাৰণে দিয়ে, কাৰণ গভৰ্ণমেণ্টে ফিস্কেল ডেফিচিট কেনেকে বঢ়াব? বাই বৰোইং ফ্ৰম দ্য মাৰ্কেট। গভৰ্ণমেণ্টে যদি বেছি বৰো কৰে তেতিয়া কি হ'ব? দেয়াৰ উইল বি ক্ৰাউডিং আউট অফ ফৰেন প্ৰাইভেট ইনভেষ্টমেণ্ট। ঠিক আছে, আমি ফাইনেল এটোৰ ৰিফৰ্মছৰ ক্ষেত্ৰত এটা বস্তু জানিব লাগে। দেয়াৰ ইজ সামথিং কল্ড ফাৰ্ষ্ট জেনাৰেশন ৰিফৰ্মছ and second generation reforms. Have you heard about these two terms? শুনিছেনে কোনোবাই? First generation reforms, second generation reforms? Yes, no, I guess no. So first generation reforms বিলাক কোনবিলাক আছিলে? যিবিলাক you can say non legislative based reforms, মানে যিবিলাক ৰিফৰ্ম কৰিবলৈ কোনো আইন পাছ কৰিব লগা হোৱা নাছিলে, যিবিলাক এক্সিকিউটিভ অৰ্ডাৰতে পাছ হৈছিল ৰিফৰ্ম। অবভিয়াছলি যিবিলাক নন কন্ট্ৰভাৰ্চিয়েল আছিল বা লেছ কন্ট্ৰভাৰ্চিয়েল আছিল, যে বেংকৰ ৰেটছ বিলাক কমোৱা বঢ়োৱা কৰা, CRR SLR আমি ডিটেইলছত যাম মনিটাৰী পলিচি পঢ়োতে। CRR SLR যদি এইখিনিত আমি simple way বুজিব লাগে, it is merely certain devices through which RBI controls the money flow in the market. So CRR SLR ওপৰত যদি RBI control to বেছি autonomous কৰিবলৈ reform কৰিছিল, that is something which you do not require a law for that. To executive or through we can do it. Similarly, কিছুমান disinvestment কৰা। Disinvestment মানে কি? আমি তো কৈছিলো privatization কৰা, মানে government moving out of certain industries or certain companies. So that is again, that doesn't require a law for it to come. কিন্তু কিছুমান তাতকে ডিপাৰ ৰিফৰ্ম যিবিলাক এইবিলাক হোৱাৰ কাৰণে আমি কৰিব পাৰিছো, লাইক সে ফৰ এক্সাম্পল আমি ক'ব পাৰো যে GST is a second generation reform. It requires a law to be executed. এটো সেই সময়তে 91 যদি আমি GST আনিলো হয়, তো obviously it would not have been possible to create the right conditions, মানে accept নকৰিলে হয় ন, ফেডাৰেলিজম বহুত কেইবি কথা আহিলে হয়। কিন্তু এতিয়া আমি সেকেন্ড জেনাৰেশন ৰিফৰ্মছৰ কথা আহি আছে, এইবিলাক থ্ৰু ল যিবিলাক আমি কৰো, যেনেকে ধৰক মাজতে agricultural reforms, those are also considered যে তিনিখন বিল কথা কৈছে, যে unfortunately they could not be passed, but those were second generation reforms that we were doing through legislation. As a labor reforms খিনিটো হৈ গল, এইখিনি এতিয়াও ইমপ্লিমেন্ট হোৱা নাই, but we have the 3 labor codes. So labor law আমি integrate কৰি পেলাই আমি তিনটা না চাৰিটা labor code, এতিয়া labor on wages আৰু এটাটো এইবিলাকৰ কাৰণে এটা আছিলে, কেইটা আছে লেবাৰ কোডছ যে আছে, চাৰিটা না। সো চাৰিটাত আমি এতিয়া কনসলিডেট কৰিছো বস্তুখিনি। সো এইবিলাক সেকেন্ড জেনাৰেশন ৰিফৰ্মছ বুলি কয়। ঠিক আছে, তাৰপিছত এইবিলাক এটা প্ৰগ্ৰেছিভ হয়, মানে এইবিলাক কৰিলেহে নন লেজিসলেটিভ খিনি প্ৰথমতে কৰি ললেহে উই ক্যান গো ফৰ দিস লাইসেন্স কোটাৰ আজ অতৰোৱা, সেইটো ফাৰ্ষ্ট জেনাৰেশন ৰিফৰ্মছ। এইবিলাক কৰাৰ পিছত you create the ground for further such reforms. FDI, allowing FDI in retail, say retail sector foreign direct investment allow কৰা।
to big reform, no? So through law, if you are doing it, it is a progressive study. So এতিয়া এই ৰিফৰ্মছ বিলাক যে আমি কৰিছো বা আমাৰ ইকনমিটো আমি we are doing what? We are basically structurally adjusting the economy. আমি কেনেকুৱা adjustment কৰিছো? We are moving from a closed economy to an open economy. মানে আমি য'ত অকল আমাৰ own resourceৰ পৰা আমি দেশখন চলাইছিলো, এতিয়া আমি কি কৰিছো? Moving towards a hybrid model of own plus foreign resources. Yet a challenge obviously when we are exposed to foreign resources, there is certain risks involved, like say, have you heard about the term hot money? Hot money শব্দটো শুনিছে না? হয় sir. What is hot money? Hot money Foreign investments খিনি কমি ডলাৰ foreign, yeah, যিখিনি মানে পটাপট আহা যোৱা কৰি থাকে, because মানে ইয়াতে প্ৰফিটেবল দেখিলে আহিলে, তাৰপিছত আকৌ যদি কিবা কাৰণে কিবা red flag পালে গুচি গ'ল. So that is not stable, but still it mobilizes enough foreign reserves to sustain your existing needs. So এটোটো থাকিবই, foreign resources আহিলে there is obviously challenges. There is obviously challenge of your country's policy being directed by MNCs. এটাতো রিসেন্টলি এই কংগ্রেচনাল হিয়ারিংস বিলাক শুনিছিল না আপোনালোকে? এই যে জাকাৰবাৰ্গ হতক মাতিছিল, তাৰপৰা টিকটকৰ সিইও টিওকো মাতিছিলে. Have you heard about those congressional hearings in USA? ইউটিউবত আছে চাব ভিডিঅ'ছ বিলাক. সো তাতে হেতু দেখায় যে মানে প্ৰাইভেট সেক্টৰ ডমিনেট কৰিলেও কেতিয়াবা কেনেকুৱা পলিসি লেভেল ইস্যুজ কিছুমান আহে. So সেইবিলাক ৰিস্কটো আমি এক্সপোজ হওঁৱে, কিন্তু আমি কিয় লৈছো এইবিলাক ৰিস্ক? Because we want economic growth. যেটো আমি প্ৰথমতে কৈছিলো, we want to make the pie bigger, and the pie can be made bigger only when we encourage interaction with the global economy, only when we encourage private investment to come in. Because the animal spirit বুলি কয় ন, animal spirit of the private sector has to be harnessed so that the benefits of growth can be distributed to tackle the socio-economic challenges that we are facing. Otherwise, we do not have any choice, any better choice. There are issues with this choice, but this is the best choice available. আৰু obviously economic growth আমাৰ up হৈছে. There is নীতি আয়োগৰ এনেকুৱা ষ্টাডিও আছে যে 1990s অৰ পৰা আমি again I'm not able to recollect properly, but we have lifted crores of people out of poverty. Our multidimensionally poor has reduced, per capita income has improved. BOP crisis আকৌ হোৱা নাই আমাৰ, IMF হলত আকৌ যাব লগা হোৱা নাই, sufficient reserves আছে. Service sector today it contributes around 55 to 60% of the GDP. তাৰপিছত আমাৰ FII, FDA এইবিলাকতো আহিছে. ইণ্ডিয়ান কোম্পানীজ বিলাকে বহুত ক্ষেত্ৰত বিগ MNCs হৈ গৈছে, নহয় না? টাটা, Jaguar, and all those things, you know, you must be updated. So that is how reforms are. I hope you have a fair idea on the reforms and how it is moving. What are the challenges? Where do you have to be cautious? We have to be cautious about the fact that inclusive growth hoise na nai, inequalities, human misery bahise neki. There is again yet just misery index bole eta index ase. Have you heard about this misery index? It talks about the fact that when there is unemployment and high inflation. Inflation ও আছে, unemployment ও আছে. So এইবিলাক problem আহে কেতিয়াবা business cycle. So সেইবিলাক we have to be careful about, and that is how we go ahead.
That's it for today. Any questions from your side? Yes. Good night. কি উঠিছে এমপ্লয়ী ইলাস্টিচিটি টু এমপ্লয়মেন্ট ইলাস্টিচিটি এমপ্লয়মেন্ট ইলাস্টিচিটি হয় নে এমপ্লয়ী ইলাস্টিচিটি কয় মই এক্সেক্টলি পাহৰিছো এমপ্লয়মেন্ট ইলাস্টিচিটি নেকি এমপ্লয়ী ইলাস্টিচিটি एम्प्लॉयमेंट इलास्टिसिटी है एम्प्लॉय इलास्टिसिटी ना ठीक है কিমান জবস ক্ৰিয়েট কৰে বাই গ্ৰোইং কোনোবা এটা সেক্টৰ এটা কিমান হেৰি সাৰ্ভিস সেক্টৰ এটো কম হয় এমপ্লয়মেন্ট ইলাস্টিচিটি ইজ লো one feature post 1991 sorry good night